Akaŋ Akuei, ë pɛɛi 3, pɛɛi nïn 23, run 2023. Raan wut diɛɛr kuɔ ëköölë, ee raan cɔl DJ Gäi Manyɔk. Tiŋ Akuak. ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Akuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Akuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Akuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Akuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Yen ye lueel kuɔi ɣɔ waak. Ku kuïn ë ye kir kuɛɛr dar yïn thɛɛr kaŋ. Yen ye lueel kuɔi ɣɔ waak. Ku kuïn ë ye kir kuɛɛr dar yïn thɛɛr kaŋ. Yen ye lueel kuɔi ɣɔ waak. Ku kuïn ë ye kir kuɛɛr dar yïn thɛɛr kaŋ. Yen ye lueel kuɔi ɣɔ waak. Ku kuïn ë ye kir kuɛɛr dar yïn thɛɛr kaŋ. Yïn piath ë kir kuɛɛr dar. Yïn thɛɛr kaŋ. Yïn ë kir kuɛɛr dar. Yïn thɛɛr kaŋ. Yïn col ë kir kuɛɛr dar. Yïn thɛɛr kaŋ. Yïn wun bari. Ayan wun juëc yar wut pale, ayan ben aŋo, ku thɔn makuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Wun bari. Ayan wun juëc yar wut pale, ayan ben aŋo, ku thɔn makuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Makuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Makuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Makuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Makuin piath akai wun kon kur, ke ye thɔn ë yara yen wɔ thiaak. Nani raan luɔŋ wun aliɛr maŋar. Mɛn akul yen kut aduɔl diök anhiɛɛr duɔl ke. Nani raan luɔŋ wun aliɛr maŋar. Mɛn akul yen kut aduɔl diök anhiɛɛr duɔl ke. Nani raan luɔŋ wun aliɛr maŋar. Mɛn akul yen kut aduɔl diök anhiɛɛr duɔl ke. Nani raan luɔŋ wun aliɛr maŋar. Mɛn akul yen kut aduɔl diök anhiɛɛr duɔl ke dhiak dhiak kɔc piööc. Cak anyan ka wajat. Ajël diɛɛr ku nyuc many deŋ abï diɛɛl awël wël lë. Cak anyan ka wajat. Ajël diɛɛr ku nyuc many deŋ abï diɛɛl awël wël lë. Ayaŋ ku yöm wai many deŋ. Ku yam dau dhiri piny ku ben bï ya dai duɔl aye ben pan. Ayaŋ ku yöm wai many deŋ. Ku yam dau dhiri piny ku ben bï ya dai duɔl aye ben pan abai. Ajala tau ako. Alan diɛn në kuiy, ku jal nöm diɛɛr wun pol ma keny ma rum ku ma thuɔɔr diɛɛr bɛ̈ny akɛm ŋic. Ajala tau ako. Alan diɛn në kuiy, ku jal nöm diɛɛr wun pol ma keny ma rum ku ma thuɔɔr diɛɛr bɛ̈ny akɛm ŋic. Ajala tau ako. Alan diɛn në kuiy, ku jal nöm diɛɛr wun pol ma keny ma rum ku ma thuɔɔr diɛɛr bɛ̈ny akɛm ŋic. Nani raan luɔŋ wun aliɛr maŋar. Mɛn akul yen kut aduɔl diök anhiɛɛr duɔl ke. Nani raan luɔŋ wun aliɛr maŋar. Mɛn akul yen kut aduɔl diök anhiɛɛr duɔl ke. Nani raan luɔŋ wun aliɛr maŋar. Mɛn akul yen kut aduɔl diök anhiɛɛr duɔl ke. Nani raan luɔŋ wun aliɛr maŋar. Mɛn akul yen kut aduɔl diök anhiɛɛr duɔl ke dhiak dhiak kɔc piööc. Cak anyan ka wajat. Ajël diɛɛr ku nyuc many deŋ abï diɛɛl awël wël lë. Cak anyan ka wajat. Ajël diɛɛr ku nyuc many deŋ abï diɛɛl awël wël lë. Ayaŋ ku yöm wai many deŋ. Ku yam dau dhiri piny ku ben bï ya dai duɔl aye ben pan. Ayaŋ ku yöm wai many deŋ. Ku yam dau dhiri piny ku ben bï ya dai duɔl aye ben pan abai. Ajala tau ako. Alan diɛn në kuiy, ku jal nöm diɛɛr wun pol ma keny ma rum ku ma thuɔɔr diɛɛr bɛ̈ny akɛm ŋic. Ajala tau ako. Alan diɛn në kuiy, ku jal nöm diɛɛr wun pol ma keny ma rum ku ma thuɔɔr diɛɛr bɛ̈ny akɛm ŋic. Ajala tau ako. Alan diɛn në kuiy, ku jal nöm diɛɛr wun pol ma keny ma rum ku ma thuɔɔr diɛɛr bɛ̈ny akɛm ŋic. Cï yun buɔm duɔl ka ye jam guɔ rin guɔ. Rin wɛ̈ɛ̈r kaŋ akuc acï bï buɔl liu, akuc anyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Cï yun buɔm duɔl ka ye jam guɔ rin guɔ. Rin wɛ̈ɛ̈r kaŋ akuc acï bï buɔl liu, akuc anyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Cï yun buɔm duɔl ka ye jam guɔ rin guɔ. Rin wɛ̈ɛ̈r kaŋ akuc acï bï buɔl liu, akuc anyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Wɛ̈t dïk lin aguɔk. Ke kuc abï ɣɔɔc cï dolɛ. Baai dït ë pan mïth cï piɛw abï ɣööc cï dolɛ. Wɛ̈t dïk lin aguɔk. Ke kuc abï ɣɔɔc cï dolɛ. Baai dït ë pan mïth cï piɛw abï ɣööc cï dolɛ. ya piɛth arëët cie yen, dhil nyin thïn. Athur alir ë lë Magɔ̈k. Yïn cïn bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth arëët cie yen, dhil nyin thïn. Diäär ë baai athiëc cï cï yun ë buɔm tuɔl ke ye jam guɔ̈p rin guɔ̈p. Rin wɛ̈ɛ̈r ka la ku ya cï bï guɔ̈l ë liu, ku ya nyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Diäär ë baai athiëc cï cï yun ë buɔm tuɔl ke ye jam guɔ̈p rin guɔ̈p. Rin wɛ̈ɛ̈r ka la ku ya cï bï guɔ̈l ë liu, ku ya nyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Diäär ë baai athiëc cï cï yun ë buɔm tuɔl ke ye jam guɔ̈p rin guɔ̈p. Rin wɛ̈ɛ̈r ka la ku ya cï bï guɔ̈l ë liu, ku ya nyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Wek dïŋ lin aguɔ̈p. Ke kuc abï ɣɔɔc cï dolɛ. Baai dït ë pan mïth yï ke wɔ bï ɣööc cï dolɛ. Wek dïŋ lin aguɔ̈p. Ke kuc abï ɣɔɔc cï dolɛ. Baai dït ë pan mïth yï ke wɔ bï ɣööc cï dolɛ. Cak wɛl aliɛr makur bï laar Mose. Në ben kuc ŋïm thïn cak wɛl aliɛr makur bï laar. Cak wɛl aliɛr makur bï laar Mose. Në ben kuc ŋïm thïn cak wɛl aliɛr makur bï laar. Cak wɛl aliɛr makur bï laar Mose. Në ben kuc ŋïm thïn cak wɛl aliɛr makur bï laar. Yïn cïn bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth arëët cie yen, dhil nyin thïn. Athur alir ë lë Magɔ̈k. Yïn cïn bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth arëët cie yen, dhil nyin thïn. Athur alir ë lë Magɔ̈k. Yïn cïn bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth arëët cie yen, dhil nyin thïn. Athur alir ë lë Magɔ̈k. Yïn cïn bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth arëët cie yen, dhil nyin thïn. Ai, nyan ë kuiduɔ̈n nhiaar apiɛth bei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Kui̱ ala watɔ gul ka ya. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Kui̱ ala watɔ gul ka ya. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Kui̱ ala watɔ gul ka ya. Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï dhïŋ la. Ɛn jɛ la ɣɛn cï bɛ̈n pan Aŋakuei pan Wuthi. Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï nhom la. Ɛn jɛ la ɣɛn cï bɛ̈n pan Aŋakuei pan Wuthi. Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï dhïŋ la. Ɛn jɛ la ɣɛn cï bɛ̈n pan Aŋakuei pan Wuthi. Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï nhom la. Ɛn jɛ la ɣɛn cï bɛ̈n pan Aŋakuei pan Wuthi. Ai, nyan ë kuiduɔ̈n nhiaar apiɛth bei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Kui̱ ala watɔ gul ka ya. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Kui̱ ala watɔ gul ka ya. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kui̱n Aŋakuei. Kui̱ ala watɔ gul ka ya. Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï dhïŋ la. Ɛn jɛ la ɣɛn cï bɛ̈n pan Aŋakuei pan Wuthi. Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï nhom la. Ɛn jɛ la ɣɛn cï bɛ̈n pan Aŋakuei pan Wuthi. Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï dhïŋ la. Ɛn jɛ la ɣɛn cï bɛ̈n pan Aŋakuei pan Wuthi. Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï nhom la. Ɛn jɛ la ɣɛn cï bɛ̈n pan Aŋakuei pan Wuthi. Yɛn jɛ ye ŋic mi caar ë wek kui̱n Aŋakuei. Yak kui̱ riɛu, yak kui̱ kiir malual. Yɛn jɛ ye ŋic mi caar ë wek kui̱n Aŋakuei. Yak kui̱ riɛu, yak kui̱ kiir malual. Yɛn jɛ ye ŋic mi caar ë wek kui̱n Aŋakuei. Yak kui̱ riɛu, yak kui̱ kiir malual. Ca kui̱ ayɔɔt abɛ̈c kën Jɔn Gäräŋ Akule dhuɔ̈k kumba. Yïn gol akäny nhial, ee kui̱n jiëc ca. Oh, yïn gol akäny nhial. Ee kui̱n jiëc ca. Oh, yïn gol akäny nhial. Ee kui̱n jiëc ca. Yɛn jɛ ye ŋic mi caar ë wek kui̱n Aŋakuei. Yak kui̱ riɛu, yak kui̱ kiir malual. Yɛn jɛ ye ŋic mi caar ë wek kui̱n Aŋakuei. Yak kui̱ riɛu, yak kui̱ kiir malual. Yɛn jɛ ye ŋic mi caar ë wek kui̱n Aŋakuei. Yak kui̱ riɛu, yak kui̱ kiir malual. Ca kui̱ ayɔɔt abɛ̈c kën Jɔn Gäräŋ Akule dhuɔ̈k kumba. Yïn gol akäny nhial, ee kui̱n jiëc ca. Oh, yïn gol akäny nhial. Ee kui̱n jiëc ca. Oh, yïn gol akäny nhial. Ee kui̱n jiëc ca. Ba ye ŋic piny bana. ë cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Dït aye nyic piny ëbɛ̈n aca gam mɔny dhandï ka nyic kuïn cool. Ë wun ë cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Dït aye nyic piny ëbɛ̈n aca gam mɔny abäi ka nyic kuïn cool. Ë wun ë cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Dït aye nyic piny ëbɛ̈n aca gam mɔny dhandï ka nyic kuïn cool. Ë wun ë cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Yɛri täŋ pagokda. Aye nyic kuïn ye wun. Tiŋ ayen dɔŋ go. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔ̈ɔ̈r ë lek Makuën Adit. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔ̈ɔ̈r ë Kuai Maguɔŋdït. Aye nyic kuïn ye wun. Tiŋ ayen dɔŋ go. Aye nyic kuïn ye wun. Dït aye nyic piny ëbɛ̈n aca gam mɔny abäi ka nyic kuïn cool. Ë wun ë cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Dït aye nyic piny ëbɛ̈n aca gam mɔny dhandï ka nyic kuïn cool. Ë wun ë cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Dït aye nyic piny ëbɛ̈n aca gam mɔny abäi ka nyic kuïn cool. Ë wun ë cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Dït aye nyic piny ëbɛ̈n aca gam mɔny dhandï ka nyic kuïn cool. Ë wun ë cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Yɛri täŋ pagokda. Aye nyic kuïn ye wun. Tiŋ ayen dɔŋ go. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔ̈ɔ̈r ë lek Makuën Adit. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔ̈ɔ̈r ë Kuai Maguɔŋdït. Aye nyic kuïn ye wun. Yɛri täŋ pagokda. Aye nyic kuïn ye wun. Tiŋ ayen dɔŋ go. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔ̈ɔ̈r ë lek Makuën Adit. Aye nyic kuïn ye wun. Yen apiɛth ke wek kɔc daai wedhie, wek cuk ke lor, kɔc yen piny ke wakɔ̈u, nhiaakdu thii ku akɔ̈l ë cïmënë, ke wek cuk ke lor wedhie ba bɛ̈n në ye program dɛn, kë tɔ̈ tënë, ee kë thiin koor yen ke bï röt thii ke Aŋakuɛth bï looi. Kɔc cä ke tïŋ screen nyin, aye youth leadership ke Aŋakuei në Juba, kɔc ken liu kek aa ke toc kedhie në tanden tɔ̈ ke bɛ̈n can bï wɛ̈t bï luɛl bï. Amanë yen ke ke ciɛth kek kënë, ku kë bï kek, youth center, the fundraising ɣɔn cï looi, yen ka bï kek bï public bï update can ɣɔn ë looi ke të nɔŋ juäc, acie raan tɔ̈ ke looi ke raan ëbɛ̈n. Ee kënë ka bï kek can ago ke thoŋ, ago ke bï luɛl bï cath luɔiden ëdë, ku yïn dë, ku yïn dë, ku yïn dë, ka bï luɛl can kek ka nyic en. Ee kënë yen ke bï kek. So ke wek kɔc daai wedhie wek cuk ke lor, në tan cïn we bɛ̈n luɔi ke share, can ago kɔc juëc ago ke döt, ba wɛ̈r piɛth de kɔc wën röt thii cï nyïl adhek adhek, ba nyïn jim bï luɛl bï në biäk de development. Can kënë ë program piɛth arëët, ë program de yïk nhial de lɔ tueŋ, akënë ka yen piath can ago ɣoi në kɔc juëc, akënë akɔr ba thok laar bï, can ago piŋ kë loi kë, ama kë luel kë, në biäk de fundraising update de youth center, Aŋakuei Resource Youth Center, ama Aŋakuei Youth Resource Center. Kënë yen ke kë bï kek. So wɛ̈t ke bäny, wek cak lor. Thank you. Ee yen we baai, wek cuk kek leec, wek cuk kek loor, Ajak Guɔŋ Media, ëköölë, pɛɛi 6, pɛɛi nïn 16. Ee yom alaat yen ke kööl, yen ë lääu. Na yïn raan nɔŋ këdun ba looi, ba luɔi rɔt, ka ba luɔi kuandu, ke kööl yen ke kööl yïn bɛ̈n bei luaak, ku lɔɔr ba këdun looi ba la ŋic. Na nɔŋ ajuɛɛrdun dɛ̈, ke ka looi. Kï raan cï dhamande cï gaam, ba rɔt mär wɔɔk, Ajak Guɔŋ Media ëköölë, ba bï piŋ kë looi Aŋakuei. Ke ya raan nhiar baai. Raan nhiar baai nɔŋ kë ye nhiaar bï dhiɛɛt kë looi baai yic. Bï raan nhiar baai ku mɛnhkënë bï dam kö nhial, luel yïn jäl wëlë. Kënë acï wɔ wek leec, na nɔŋ kɔc week daai cï man tɛ̈ kɔc, ke ciëërkë, luɔikë ciëër wedhie, bï lɔ nɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ ku kën ke ya get informed, bï naŋ knowledge of what we are doing. Man thiɔ̈kë. Kë tueŋ ba lueel, awɔ kɔc nyuc ënë ye wɔ yï ŋa. Na ca ŋïn, cï Ajak Guɔŋ Media cï gɔ̈r, ka piɛth ku dhiɛc kë wɔ lueel röt nɔŋ week, wɔ Junubin, ku ya kɔn nhiar paan Aŋakuei. Wɔ kë wɔ kɔc nyuc ënë, wɔ youth Aŋakuei, piny Juba. Wɔ youth Aŋakuei, Mɛi Kon Ŋɔ̈ŋ mac keek, Peter Kon Ŋɔ̈ŋ on media, Peter Kuɔth Ŋɔ̈ɔ̈ŋ acï tɔ̈ në wɔ yiic ëmɛn. Atɔ̈, ku anɔŋ kë yen committed. Ka lec week, wek kɔc daai, ya kɔc cï wɔk supported, wek kääc wek Aŋakuei, thɛɛr wäär, agut cï man në, ku agut cï miäk aköl, mit piɔ̈u në we guur. Ɛn guɔ̈u, an, ke cɔl Mawut, Mawut Ayuɛn, Ayuɛn Leek. An, raan Aŋakuɛɛth, ku an, ke deputy chairperson Aŋakuei, piny Juba, lɔ Kuɔth Ŋɔ̈ɔ̈ŋ mac thiök. Raan tɔ̈ në köŋ cuëcdiɛ̈, ë cɔl Ajaŋ Ayuɛn, Ayuɛn Nyɔk, ku Peter Ajak on media, kën ke raan muk Kuɔr Jiëŋ cɔl wɔ cɔl rɛ̈ɛ̈r ënë man thiɔ̈kë, lɔŋde, kën ke raan muk education and health, lɔŋ Aŋakuei në Juba, lɔŋ youth, akënë ë raan töŋ committed, ku lui kënë week, yen ka muk Kuɔr Jiëŋ cï wɔ nyuc ënë. Raan tɔ̈ kënë ɛn, ë Riäŋ Acië, Acieŋ Bol, baŋ ciɛɛmdiɛ̈, ë mɛnh Aŋakuɛɛth, lakin acï jɔ luui kënë executive ka Aŋakuɛɛth. Ke good caretaker is always observing the step lui Aŋakuei youth, lui kek taken, ake raan töŋ tɔ̈ committee ë juëër ajuɛɛr wäär, të mu Simon Mametit, kën Simon Mathiaŋ Thɔn, kek aake juëër ajuɛɛr, agut cï bï dït ke köölë, mën kuɛny bäny, alui akënë wɔɔk, ka cie one of the executives, lakin committees ë röt looi ëbɛ̈n, ë tɔ̈ thïn ku ke lui arëët. Ake raan töŋ cï rɔt bɛ kuany ajuɛɛr, ba jäl juɛ̈r wek ka lɛ̈i, abiɛc bï lui kënë wɔɔk. My brother, tɔ̈ në köŋ ciɛɛmdiɛ̈ në raan number 2, ë Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Jɔl, Jɔl Deŋ, Deŋ Riääk. Ë mɛnh Aŋakuɛɛth, ku raan lui kënë maktam Aŋakuei, one of the executives, thöny mu, yen ke raan muk internal affairs nɔŋ wɔɔk. Na nɔŋ ka juëër ku keek, ka kony wɔɔk, ka juëër keek, ke ka thïn, ka lɔ bï yiic, ë luui arëët, ke raan töŋ committed, cɔɔk ke wäär cï juiir, wɔ man nïïm ëköölë, cï yen ca ye successful. Akënë ke we my brothers, we ca kek welcome. Yen ke team, ë team cï nyuc man thiɔ̈kë. Alɛc rou ke ɛn ke team guɔ thöl, ku juɛɛr ëbɛ̈n, Ajak Guɔ̈ŋ Media. The one of the medias, cï junior medias cï kek mentored. Ku ke kɔc kuɔny communities ë, ala gut national level. Ë kɔ̈ɔ̈c kënë baai, na cï la yök yïn raan mam, ku yïn kony rɔt, ë ka lëi piny nɔm. Bï kuɔny ade, bä piny nɔm kuɔny wën de idea piɛth wun cï bɛ̈n kënë yïn. Kënë, cïn Ajak Guɔ̈ŋ Media, të nɔŋ ɛn, ka ya lööm ke one of the medias among the medias tɔ̈ Junub ënë, ca da nyic, ku ke lui kai so developmental to the communities. Akënë yïn Ajak Guɔ̈ŋ Media, ku we fans ka Ajak Guɔ̈ŋ Media ëbɛ̈n piny nɔm, we ya kek cɔɔl, na nɔŋ ë support, de kë lë baai luɔi Ajak Guɔ̈ŋ Media, ku kuɔnykë akony piny nɔm. Ka tɔ̈ ya, wɔk wɔ ye committee nyuc ënë, wɔ ye committee ë kuɛny leadership Aŋakuei në Juba. Kë cï wɔk cɔl nyuc ënë ëkööl, ee kë juëc rɔt ëkööl wäär pɛɛi nïn 27, pɛɛi 4, ënë ke looi yen. Kɔc ke looi yen bï dik, bï piath. Ee committee ŋɛɛr Simon Mametit, Tïn Kuɔɔt, kën Simon Mathiaŋ Thɔn. Jël a kɔc wïïr lɔ ke cök. Cï man yï Riɛŋ Acie man tɔ̈ walɔm. Cï man ya Lëu Athiɛŋ Wël man liu man thiɔ̈kë. Including ɛn, ɛn ë Mawun Ayuɛn. Yï Maluaŋ Abor Tiɛɛl. Yï Mawël Col Mawël. Yï Dudu, Adun Majut Deŋ. Kɔc wïïr kɔ̈k, ake ca ke ŋön kööl wäär cïn kek caal. Kë cï juɛ̈r wɔɔk, ë ye tök, ku ye double. Ake juëër launching diɛɛr ke diäär ka Aŋakuei në piny nɔm ëbɛ̈n. Ajuɛɛr ë cï koor. Ku dhamandït acï jɔr, ku ke resources acï kek jɔr. Nɔŋ wɔɔk, ku të nɔŋ week, ku yï kɔn nhiaar paan Aŋakuei, ku nhiaar kë paan ë Baidït. Ajuɛɛr acï bï looi, ke töŋ ka cï kek looi në Juba, ku në Ciɛrkat, cï ke guɛ̈ɛ̈r arëët. Amïr wɔ piɔ̈ɔ̈th ku committee wäär juëër ajuɛɛrë, acuk leec në Nhialic në kɔn nhiaar Aŋakuei, ku Aŋakuei ku Baidït. Bï tɔ̈ kënë keek, bï ka cï rac ke bï keek ya looi. Kë cɔl tik, yen ke baai kuɔny. Na cï tik cï rɔt gam, ku lui baai, ka juɛ̈r tik ye kan gɔl number one, ee ya unity. Yen ka ye tik, ayen la jäl, le jäl ke ye door, ka le jäl ke ye jut töŋë, ka ye nyan pinydä, ka lëbë la jäl ku bï ku mɛ̈r kenë yïn, yïn raan ku yïn dhïth ënɔɔk, ku piŋ rɔt kenë yïn. Ee mat ka ye nyuɔɔth, man ku liu ka cï raan acï dhïth, abï yïn cɔɔl, ke yïn raan nɔŋ kuandu. Ee luɔi tik. Ee bɛ bɛ̈n, bï ku kɔɔr kuandu yic ëbɛ̈n, agut cï kuat jënë, ku piɔɔny, man ben mat, ben baai ben cien dɔm, bï tök bï looi. Unity diäär ka Aŋakuei, acï ke ka juëc kuɔny paan Aŋakuei. Na lɔɔr Bor ëmɛn, ku lɔ ɣet village Aŋakuei, ke puur arau akääc ëmande, ɣööt akääc ëmanden, ku raan atɔ̈ cï man thɛɛr wäär yï kɔc tɔ̈. Na cï cak bɛ thiäŋ, thiäŋ thɛɛr yen thiäŋ, ka ka juëc cï tuɔl piny Junub Thudan kɔc gɛɛk roor. Lakin man cï cath cien mat, kënë diäärken, ku kɔc dïtken, paanden Aŋakuei, ku paan ë Baidït, nɔŋ yic kɔc ëmɛɛn. Kënë yï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt wäär diäär Aŋakuei buk, luelku ajuɛɛr abuk looi, diɛɛrken kä, buk kek launch, bïk lɔ bï yï piny nɔm, bï kek bɛ lɔ piŋ. Diɛɛr cï ke cath paan Aŋakuei diäär, ke ka the same diɛɛr cï diäär ke communities kɔ̈k cï kek cath. Lakin aa rit ku diäär Aŋakuɛth, buk ke rit piɔ̈ɔ̈th, ku buk diɛɛr buk kek cɔl lɔ bï yiic, ku nɔŋ community dɛ̈ kënë diäär röt gam, ka rɔt gam, ku bï luui kë cï diäär Aŋakuei cï looi, ku ka mat bɛ̈ɛ̈iken yiic. Ku manë, ë ka cɔl baai, cɔl cieŋ cï man paan Aŋakuei. Bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k aa cieŋ keek, lakin we are encouraging diäär aya, ë communities kɔ̈kë, bï röt mar, cï man diäär ke Aŋakuei, ku yek diäär ke Baidït, ku bï baai, bï kuɔny, lɔŋ ë mat, yen ka bï bɛ̈ɛ̈i ca cieŋ keek paandɛn Bor. Ë kënë, akë looi wɔ launching diɛɛr ke diäär, alɛɛc ke dhuk keek, lon cï ke paanda matic. Ku cuk loi ɣɔn ë puɔt diäär ke Aŋakuɛth, ë loi ku nɔŋ diäär ë piny nɔm, nɔŋ piɔ̈u mat, bï kënë bï muɔ̈th thïn, ye raan kën këde looi. A we diäär tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n, diɛɛr wäär ke diäär Aŋakuei lui kek launch, a kek lui kek launch, ë diɛɛr kuɔn ëbɛ̈n, ku yï dïn tiŋ cï dhïth, nɔŋ piɔ̈u mat, ba paanduɔn matic. Yen ke ler wɔ diɛɛr ke Aŋakuei bï, kë recognition of the support, ë ke looi the community. Akënë ku yï diäär ke Kuei, ajuɛɛr ca looi, yen ke lec wɔ week, ka nhiaarku. Ajuɛɛr dɛ cuk mar kënë yen, ë piny Juba tɛ̈ kɔc thïn, alɔ ke lɔ, acuk rɔt, ku ka deny baai. Ajuɛɛr wäär loiku, acï ke juëc aake cï kek jɔt. Käc ke juur, lek lööm ben ke akutnɔm bï kuɔ̈n nɔm, ye tiɔu, ka ye piny, ka ya dït kɔ̈k. Ka ke ëbɛ̈n, ë juur abï thök. Ka cï ke jɔt, de ka thiak diäär kɔ̈k, abï rɔt mar alɛ̈th ke Kuei. Kënë ku wɔ youth Aŋakuei, acuk bï ŋïn wäär, bï diäär kuɔ bï a remember ë pïïrden yic. Man nɔŋ kë cï looi, ku nɔŋ kë dɛ̈ cï dhiɛɛt paan Aŋakuei, kë cie diɛɛr kë cï lɔ bï ke pɛ̈i, ka cuk bï lueel wɔ bï rɔt kɔ̈r piny. Piny ë wɔ diäär kuɔ, bï wɔ ke ya ta. Ku abuk juiir, na nɔŋ dɛ ben diäär looi kööldɛ, ka ye paan Aŋakuei, ke bï ya lɔ pinyden, kë cie piny bï ba ya lɔ juur. Ë ka thii ke juur ke, ku wɔ nɔŋ pinyda wäär, alui kut ëda, kë ka wäär kut keek, ka kony raan dɛ tuaany, ku ka kony dɛ dït dɛ paan Aŋakuei cï kɔ̈k cï ke kuɔny baai ëmɛn. Kënë acï wɔ ye bï bɛ̈ɛ̈i bei, buk juur ëmɛn, ku juöör mïthkuɔ, ku juöör mïth ke mïthkuɔ. Ke wɔɔk, ka ke bï ka ke kuany, ka ke röt bɛ looi. Acie wɔ fundraising ka cuk bɛ attach kënë yen, buk looi mïnï diäk. Ku acï mïth ke paan Bor, yïk mïth ke Junubin, mïth ke Baidït ëbɛ̈n, abï ŋeny right from Aŋakuei. Ku luelkë ke yï but juur, cïn kë kuny wɔɔk. Wɔɔk, wɔ bï wɔ cin mar. Na kënë ca juiir ye këdït, yen ë bïï kɔc, ka nɔŋ kë thiin buk dhiɛɛt thïn. Baai cie cin bï mar, bï nïn tï ke 15 le 20, ba fundraising piɛth acï bï looi. Kënë we baai, wɔ bï miɛt piɔ̈ɔ̈th, ku ka cï kek bï kur, abuk kek dhiɛc ke lëu ke week, ye käŋ këde, ka dït gaai ke 15 le 20. Ake mɛr mïth Aŋakuɛth ke cin, mïth ke Baidït, mïth ke Bor County, Greater Bor, Jonglei State, Junub Sudan ëbɛ̈n, mat ke cin, loi ke ke bï cɔl week ëmɛn. Ke woi paanda, ka ke ka ye wɔ ke piɔ̈ɔ̈th nhiaar, under the leadership of Peter Kɔt Ŋɔŋ Mac, kënë Jɔŋ Moc Awan lɔŋ kɔc dït, buk bɛ̈n, Ajak Guɔ̈ŋ Media, ke yen ye ɣöndït, ɣöndït arëët, yï piny nɔm ye ɣoi yic. Buk wacin bï mar, buk bï lɛ̈k week, yöŋ ca looi wɔ, cï wɔ piɔ̈ɔ̈th nhiaar arëët. Na derku wɔ thok ɣël ayic, ku tom ku la tueŋ, ɣɔn ku të yic den, ka kuɔckë, ke piɛth ca looi paan Aŋakuei. So, wɔ bɛ̈n wenïïm, buk bï lɛ̈k week, ke piɛth ca looi, ba nyic ke cɔl paan Aŋakuei, amit piɔ̈u në weguur, yen ka yï ke bɛ̈n, bï bï lueel. Na nɔŋ de ber bɛ bɛ̈n nɔŋ community de miɛt, ke we piɔ̈ɔ̈th bɛ miɛt ku ba bɛ kuɔny waya. Kony yï we wɔ kuɔny, yen ka yï ku nhiaar, bï wɔ cin bɛ ya mar, kony ku raan dɛ kööldɛ, yen ka bï paanda yiëë tueŋ, bï piɔ̈n tök bï luɔi. Akë ca luɔi wɔɔk, ke we yï baai, ke ɣɔn yï Jiëŋ lueel, amec ca bɛ̈n ku thiɔ̈k yuur, acuk group ëköölë, ke yï lueth. Kënë wäär bï wɔ, go cin dɔm Aŋakuei, ku dɔm ë cin kënë Pathuyith, ku Biöŋ, mɛr Jalle, ku Makuac, mɛr Bor County, bï lɔ Twic East ku Duk. Ku Upper Nile ëbɛ̈n agut cï Junub Sudan, raan ëbɛ̈n ë support dɛ cï bï looi. Ye ŋa ku yïku jäl lueel, yen ë ya yuur kë thiɔ̈k, ke cï wɔ kuany, we kɔ̈ɔ̈c kenë wɔ. Kënë ayï wɔ jam ku wɔ yï paan Aŋakuei from today le tueŋ, ka ya lueel ke ɛn gɔ̈ɔ̈n ë Mawun Ayuɛn, käŋ yï Jiëŋ lueel, amec ca dhɛm ku thiɔ̈k yuur. Ee liu na wɔ ke köölë, akë rɔt looi, ke cuk looi yic akën ku ŋën. Ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic piɔ̈u, cäŋdɛn cïn wɔ ca piɔ̈ɔ̈th ku wɔ ya Aŋakuei. Na lɔ jiëër ɛn kuat dɛ̈ këdɛ̈ bɛ looi miäk, ke the huge support cï yen wɔɔk, ka buk bɛ dhuɔ̈k keek, buk bɛ raan dɔm kuya. Ago mɛnhkëida bɛ lɔ jam, ya käŋ ɣɔn dï lueel, ka dhiac kë liu, acuk bɛ ŋën ëköölë. Ee kënë, ke dhaman cï lɔ, ku nɔŋ ka ba ke ŋɛ̈i bɛ dhiëët akërë lɛ. Wek ku we ya yɔ̈ɔ̈k, we paanda. Shukran for the support. Mïth ka cie tɔ̈ kënë ɛn, aba ke pär, bï lɔ tueŋ, bï ka bï ke dhiɛɛt, bï ke dhiɛɛt. Wɔk, acie wɔ ŋuan wulë, ku wɔ ye committee cï kuany bu ajuɛɛr bu looi. Wɔ ye ajuɛɛr, wɔ ke kuec kek ajuɛɛr, bu ka bï ke caal ëmɛn, bu ka bï kuɔ̈ɔ̈t yiic. Ku ben ke lon cïn ke juiir, bï ke bï looi yen. Lakin wɔ juëc, wɔ ye 11. Ku committee dɛn ë, wɔ cï tɔ̈u në wadhie ëmɛn. Anɔŋ kɔc ŋoor roor, lakin dhaman ë lɔ, ku anɔŋ kɔc cuk kek delegated, bï kɔ̈k kony paan Aŋakuei bï kek lɔ looi. Ee kënë, ajuɛɛrë, aba jäl thöl alë, ku dhaman alɔ ke lɔ raan ba pär, Ajaŋ Ayuɛn ke yen ë head of ajuɛɛr loi ku, yen ë head of ë project ë center, yen ka ba pär, ku bï lueel, yeŋu ca yiɛ̈n wɔɔk, ku wei Junubin, nhiaar paan Aŋakuei, lon cï looi, cï diäär, cï kek acknowledge, ku cï ŋueny, ye ka ye kek pur, ku len ke jur ë thaa thok. Ee kënë, yïn Peter Majak, on behalf of committee, on behalf of leadership Aŋakuei ëbɛ̈n, yïn ba pär, ba total cï baai wɔ kuɔny, ba lɛ kɔc kuɔn cï wɔk supported. So you are welcome. Ee yen kë tueŋ, yïn ca leec bɛ̈ny, wun Ayuɛn. Le piɛth cïn baai lɛ̈k, na juëër acï rɔt looi. Wa lɛc dït yadë, Alɔ tï nɔŋ kɔc daai, wɔ ke man. We lɛc kek arëët, tän tɔ̈ we wën wɔɔk në thaa thok ëbɛ̈n. Na jak wok media nyin ënë. Alɛcdë, ya lɛc de ye köölë, në thiën yom laat kɔc wïc ke wek apiɛc bɛ̈n bei në kanitha yiic. Ku aya yök message aba dhiac ke la ke yɔ̈ɔ̈l, kë piɛth në piny nɔm ëke. Yen a leŋ kë piɛth cï raan cï luɔi yïn, ke piath ba la dhuk, bɔ̈ ku luel wek kɔckuɔ, kë piɛth wäär ca looi yen ëke. Yen ke të leer piny nɔm thïn, cïn kë ye ba looi në cuɔlic, riëc bɛ̈n aye looi në ɣɛɛric. Kua ee kë piɛth ë ca luɔi wɔɔk, wäär looi wɔɔk fundraising, yen ka buk bï lɛ̈k week. Gɔl në cuɛi këër, acï cuɛi thɔn. Junub ëbɛ̈n, në three counties kuɔ, yiic kedhie, wɔ ye paan Bor, support ca bɛ̈i, ku në payam në Baidït, ë tɛ̈dha payams, në kë piɛth cï ke luɔi wɔɔk yadë, wec kɔc wën wɔɔk, na juiir yic. Piɛth arëët, ya lɛc tënɔŋ wɔɔk, ku ë röt thii kaŋ akuɛth, tɔ̈ piny de Juba, wëlë cï piɛɛr ca luɔi wɔɔk, wɔ ye youth, acie youth yetök, kënë ku le luɔi gɔl, abï baai ëbɛ̈n, abï dhil lëu. Ca na juiirë, ë cu taar, ke ke piɛth luɔi baai. So, yïn wän mäth wäär, yïn nyankɛi wäär, yïn baba, yïn awalɛn, yïn uncle, yïn friend-da. Man wäär cï kɔc kën wɔɔk, ee kë piɛth wäär ca looi ka kɔɔr buk lɛ̈k yï. Ka cuk ke kur ënë, ayic dhetem, cï tueŋ, awun cï ke kur ke dollar, këde rou, awun cï ke kur ke pounds, këde diäk, amiöt cuk ke yök, këde ŋuan, ai dɛɛu cuk ke yök, ku jël a tup, man ye blocks, ku jël a cementi. So, kë tueŋ, cu yök ke ye dollar, cïn wek wɔ miɔɔc, kë cu mat cïn ëbɛ̈n, kë cï bɛ̈n ku kë ŋoot wei, 59,000 dollar, 59,000 USD. Ku në pounds, ku wɔ lɔŋ maliön 39, walip jene ke rou, 62, walip ke bɛ̈r yenɔm. 39,262,800,000. Wɔ lɔŋ miöör ke dhïc yadë, cï röt thii kaŋ akuɛth, ya, ai dɛɛu ke ŋuan, cï röt thii kaŋ akuɛth, cï ke yök, rather, dɛɛu ke dhïc, ku jël a miöör ke ŋuan, ya ka cï ke contribute yadë, në röt thii ke cï bɛ̈n. Bï kë piɛth ë loiku, bï be jɔ wɔɔk ya. Wɔ lɔŋ kɔc cï wɔ miɔɔc yadë në blocks, man ye kak lɔnde ɣöc, 100 blocks, ë contribute yadë, yen ke kë cï pledge 100 blocks. Wɔ lɔŋ cuɛl ke cementi ke dhïc, ake pledge yadë. Fa yen ke tani ka cï ke pledge wäär ëbɛ̈n, yen ke alɛɛc da tënɔŋ wek në ëköölë. Cï man ye can ë lueel ke piath bï këriëëc bɛ̈n ya looi në ɣɛɛric. Ka cä ke pledge kë, kɔ̈k aa bɛ̈n, ku kɔ̈k aa ŋoot wei. Ku alɛɛc dië lɔ tënɔŋ wek arëët yadë, because nhiëër cït kënë, yen nhiëër dït arëët. Ku ajuiirë le looi në runic, ka bï ajuiir cu taar, abï ca lëu rɔt, ku abï ya thiɛɛi tënɔŋ raan ëbɛ̈n, wek ca ke leec, an bï jäl ba dhuk tɔŋ piny, ŋö na yïn leec, bï jäl a continue kënë program, yen ka lɛc dït tënɔŋ wek. Thank you. Ë yen, wei panda, wei cï piŋ nɔŋ Peter Ajak, Jaŋ Amin Nyɔk. Ka ke ca kek yen Aŋakuei. Yen Aŋakuei, ben ke rin ke luɔi, ben ke rin ke Baidït luɔi, ben ke rin Bor looi, ben ke rin ke Junub, ben kek looi. Raan baai looi, ya raan mɛnhken ë cɔɔl, ke baai looi. Na yï thok deer, yïn cïn mɛnhku cɔl, yïn cï baai acï luui. Wɔ ku wɔ ya Aŋakuei, wɔ ye community dït, wɔ juëc. Lakin acïn raan ë juëc, wala acïn kɔc juëc, ku acïn raan ë dïr, kë lui, ë ba mɛnhku cɔɔl, luel kuɔny ɛn këdiɛ̈n, yen ka yïn dïr, yen ka yï wei juëc. Awɔɔk, wɔ ye dïr, wɔ ye paan Aŋakuei, wɔ ye juëc, acan week. Akë cuk looi, cï Ajaŋda cï caal, 54,000 dollar, ku 39,262,800 SSP, ku dɛɛu ke dhïc, miöör ke ŋuan, 100 blocks, ku cuɛl ke cement ke dhïc, ake cuk kek yök acan dïrku, ake cuk ke yök acan juëcku. A week, wek ake yök keek. Yen ka yï wɔ röt gam, ku wɔ dït, wɔ ye dït wek, wɔ ye juëc week. Yen ka yï wɔ bɛ̈n we nïïm, ku bï dhiac we cɔl ku keek, bu we lɛ̈k kë can wek wɔ, kë yï wɔ cɔl dït a we, kë wɔ cɔl juëc a ye we. Ku kënë ka yï wɔ ye nhiaar, bu luui kë we nyicku keek. Akakë, kek aa kakë cï ke kur, ayïn Ajaŋda, thank you, lon cïn baai, cïn en updated kë cuk kur. Raan ba dhiac kë pär, man thiɔ̈kë, bï wek dhiac kë le week, bu ke kur na, bu gɔl na akut, ë riäŋ acie, man tɔ̈ alɔ̈m, before kën en, my brother, raan internal affairs kën en pär, bï wek lɛ̈k, lon ben ajuɛɛr, ben dhiac kë la cath le yen jäl agɔl, ë raan bï ya one of the people be monitored, can ben cath, ku yen ka bï summary abï looi alë, before kën en wek le cakë. So, kë yïn riäŋda, yïn ka ba pär, ba wɔk lɛ̈k the phase le wɔ thïn concerning the program we are handling. Shukran arëët bɛ̈ny Mawun Ayuɔl. Alɛc diɛ̈ lɔ nɔŋ kɔc daai wedhie, wek kɔc nhiaar pan Aŋakuei, wek kɔc nhiaar pan Bor, wek ca dhuɔl lɛc arëët. Ku Nhialic pan Bor, Nhialic pan Aŋakuei, abï wek aa dɔɔc. Ka ca ke piŋ kedhie, aka ke lɔ dɛn ɣɔn. Ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, tan tɔ̈ wek wedhie. Ayuku ŋoot, kun cï wek wɔ kony. Ku lɔ lon dɛn ë le dik, ke pan Bor abï dhil lɔ tueŋ ë londuɔn. Acie luɔi liu, ë piŋ röt kën kɔc bɛ̈n together, yen ka liu. Lakin a lɔ röt gam alë, ku wɔ cin dɔm. Kë kë nuan wɔ, cuɛi kiir aku cï cuɛi thɔn, alëku buk loi kɔc tök. Can wɔ tɔ̈, wɔ cï piööc, wɔ nɔŋ kë tɔ̈, na nɔŋ këdun tɔ̈ ka yï lueel Nhialic shukran, ee kë thiin tɔ̈ kën yïn. Kë ler wɔ thïn, wɔ jam lueel ku kë wäär ca kuɔny wɔɔk, acie juëc ka kuɔny. Yen ë wek kë wa looi. Ku acie lɛc röt ë lon baai. Ku lon baai, ayï kɔc röt daam. Në lon lëbë wëi nyaai. Ku në lon lëbë resources cït kakë lëbë ke jɔt. Wɔ jam lueel ku we mïth ake cuɔ, wɔ cï dhaman acuk laar. Phase ler wɔ thïn, ee kun ee kakë. Wɔ bï gɔl ë köölë, yen ka yï wɔ wek kɔc lɛɛr. Yïn raan piŋ, ba rɔt juiir, wɔ nɔŋ telephone tɔ̈, le bï wɔ ke yuɔ̈ɔ̈k, nambɛ juëc kuɔn atɔ̈ kën wɔɔk. Yïn lëku buk yï yöök, cak a paandu ke wɔ le buk la thïn. Ë të cïn rɔt yök yï lääu, bïn wɔ cɔɔl, ke wɔ bɔ̈. Londa bï gɔl ë köölë, agut cä këde. Ku na le thök, we buk dhiɛc we lec keek, ku abuk dhiɛc ke lëku week, ke cu ye. Shukran bɛ̈ny Mawun Ayuɛn, yïn lɔ tueŋ. Ku yïn buk ye wek kɔc ke media. Once again, we baai we dhiɛc we lɛc keek, piŋ cï we piŋ. Program da lɔ apiɛth one way. Ku paan Aŋakuei, ee paanduɔn. Na nɔŋ ku yuku lueel one way, ku ye we röt gam, ke ciɛ̈t këdï Nhialic ye kuɔny wɔɔk. bï rɔt aa lëu. Ku wɔ cïn ajar nhial, luelku, wei wɔ cɔc kɔc ë këda lëu. Akënë we ca leec ë piŋ cï we piŋ. Yen kek ca piŋ man thiɔ̈kë, nɔŋ riäŋ acie, ke wɔ bï gɔl kun ë kakä. Ë kunë acuk juiir contacts ke kɔc cï kaken bɛ̈i, atɔ̈ kenë wɔɔk. Na nɔŋ raan liu number de, ka buk dhiɛc ke lɔ ku kɔɔr. Wɔɔk wɔ nyic ɣɔn rëër wek wedhia, ku wɔ bï ya dhiɛc ke wɔ jiël, ku lɔk de tɛ̈ yïn thïn, buk këdɛn luel ku wan yïn, buk dhiɛc yïn lɔk ku lec tɛ̈ yïn thïn, ku këdun ca juër wɔɔk, ba la yiɛ̈n wɔɔk. Anyicku ku käŋ aa rac, ku raan ë miööc acie raan cï kuɛth. Ë maŋic, raan nhiaar bï raan dɛ̈ bï kuɔny, yen ke rɔt wook ku bï jäl apath këde. Aŋeny ŋeeny wëë, yen ke ye wɔ ca ŋɛɛny aya, buk kënë buk bɛ̈ɛ̈i. Ku abï wɔ ŋeeny këdït miäk, thaŋ ben këdu bɛ la bɛ̈n, ke yï loi këdu. Yïn mɛnh Aŋakuei, yïn mɛnh Baidït, yïn mɛnh Bor ëbɛ̈n, wɔ bï ŋeeny këdu. Akënë ë ŋeenydunë aben Nhialic, aben ë dɔm kö. Ke cïn kërɛɛc cï ca juiir ke yïn ŋeeny ba la jam ke cï tɔ̈ ke yï. Cïn kërɛɛc cï ca juër wɔ. Ee kë piɛth ke ca juër wɔ. Ku acie tɔ̈ ke yï. Ee kënë aben Nhialic aben dhiac cï tɔ̈ kenë yïn. Ku abï ca yök këdunë. Ku ba yiɛ̈n wɔɔk. Ku wɔ bï kuɔny. Cï tëë cï wɔ ye juɛɛr thïn. Raan ba pär man thiɔ̈kë, ee Ŋɔ̈ŋ Jɔl Deŋ Riaak, ke raan internal and external affairs. Ŋɔ̈ŋ Jɔl, wo juëc cï ke looi Juba ënë, ka kɔc liu, ka kɔc tɔ̈. Accountant by profession. Lakin raan piɛth, nyic daai, ku aɣer piɔ̈u. Anɔŋ skills. Awo juëc cï ke looi ënë ëbɛ̈n, yen ke ke looi. Yen ke wɔ ye nhiaar wäär, ku ya raan internal affairs and external affairs në wɔɔk. Yen anɔŋ ka juëc cï kek experience lon yen ke looi Juba ënë, ke wɔ kuɔny in and out. Ye ke luel, ka ye ke looi. Na yï raan nɔŋ këdun de kɔɔr bï looi ya, ye winy bï yï, bï cuic, ke Ŋɔ̈ŋ Jɔl manë, ke wo juëc acï ke looi. Anyic ye kaŋö challenges la bɛ̈n, bï kɔc la challenge. Ku ye anyic ye kaŋö piɛth röt la dhiɛɛt. Ayen aba dhiɛc ke pär, ku bï dhiɛc ke dhit wɔɔk ye tan ŋö, na lɔ ku gɔl, ku lɔ ka kuan nueen, ke bï dhiɛc ke cɔl wɔɔk këde, ye kaŋö ye ke la face. Agut cï summary de bï looi regarding ye ke jiɛɛm wɔ man thiɔ̈kë, bï dhiɛc ke dhit. So yïn my brother, Ŋɔ̈ŋ Jɔl, you are welcome. Shukran. I appreciate the last time on my colleagues, Ajak Media, that our viewers, time and children, view program. We are the Lord, we are the Lord, we are the Lord. Second thing to my way, that like, now, man wën cï ke piŋ, raan ë ŋiɛ̈n, wɔ cuk ke pur, wɔ cuk ke pur. Ke cuk ke loi wapɛ̈c, wɔ aa ke piny. Ake looi ke wär jiɛɛn kuɔ, mɛ̈th kuɔ. Ku jɔl aa kɔn nhiaar wɔ tɔ̈ Sudan. Kënë ke thiëëc në ye nyuɔɔth that yen community, community nhiaar. Kuen ka ai thiëë baai, kuen ka la tueŋ baai. Fa kënë alɛc ɛn wek kɔc wäär, lu turn up, ba support duɔ̈r ba dhil gam. Ale bɛ̈n number 2 or number 3, kë ban ɛn jam. Ë piɛth, yï raan, ba ke ca lueel, ba ya kuany cök, kuen wek tɔ̈ wɔ, wek buk cïn, ke wäär cuk lueel ke program buk follow, atɔ̈ wɔ. Wek ka yï wɔ wek buk dhil aware. The same, put our brothers, sisters, jɔl a kɔc dït kuɔ. Wek de, wek yï ke peace, cï man ë cïn my brother time, Daniel, common collection of news right away from today to Monday. Still, can buk kën buk amended. Ka kɔɔr yïn kuɛɛn, buk lu turn up positively within a short possible time. Buk kën buk ku achieve. Ë cuk lueel wɔ thok, but still na kën ku tääu into practice, ka cuk bɛ lu ku achieve. Kën aa lueel lɛ, kën buk, we know that crisis aa piny mɛn acï rac. Riɛɛr ë Nhialic, ku në cieŋ piɛth Aŋakuei, në dɔ̈ɔ̈r, ayï ku lueel këdun wäär ca lueel, ku ca yen dhil bɛ̈ɛ̈i, ka ku dhiɛc kë yök rɔt, ku dhil, akënë aya lɛɛc. Number 4, an cie jam arëtic, jam yök ku, but ya peaceful. Yen crisis atɔ̈ everywhere, even along products or goods wën ye ke la purchase in the market. Their prices are keeping on fluctuating now and then. Kënë wek kɔckuɔ, one of the challenge yï wɔ we thiëc that yen, aca lui turn up, ke wëu ca ke bɛ̈ɛ̈i ke, abï nyiɛɛn luɔi, ku ka bï këden wäär cuk lueel, bï dhil acïm. Na kën ku aluel ku yen cuk dɔc looi, ke ka la gal nhial, ku kɔc cï bï fail, ku kënë acï lëu bï piath. Kënë ayan ɛn we believe, and we requested that yen building materials, man de cïn Jason ë lueel, yen cï ɣan yen raan cɔl Peter Ŋɔɔk, na ɣööc wïc ke yï, acie ɣööc ke pɛ̈i, ku ca ŋuarat, alɔ ke construction company. So ke ka luɔi aŋɔn ke. So we have a lot of construction activities we need to looi in various locations within Juba and outside Juba. Kënë acï wɔ nɔŋ experience, nɔŋ material wën yï ke bɛ̈ɛ̈i from outside, yï ka tɔ̈ within. Kënë ë piɛth en, wek panda, Aŋakuei, within Aŋakuei, jɔl a jirɛn kuɔ, mɛth kuɔ. Still, on behalf of this committee, we are the two and we requested that anɔŋ raan nɔŋ kë thiin den tɔ̈, ke ka yuk lueel dhiac kïn jiit cin. We want you to be part of this history. Cuk kor buk yï waar në history looi Aŋakuei. This will remain as a history. Kïn ë mɛnh Aŋakuei. Nhiarku, bï mɛnh mɛnhdu, bï mɛnhdu bɛ a piŋ ɣɔn ku lueel kënë, ayï wun ɛndiɛ, ayï baba, ayï wan man, ayï nyan kɛi, kek aa ke lueel. So, ayï wɔ jam de, ku wɔ jiit wɔ cin wɔdhie, ku cï friends kuɔ tɔ̈ ëbɛ̈n, ku cï kɔc ŋɔɔr wundït, cause kɔc ŋɔɔr wundït, paan Bor, yen ke wundït ë cï rɔt apɛi. Ka thiëk ka nɔŋ yï nuɔɔr. So still ku wek friends kuɔ from Kɔŋɔɔr, ku jɔl a baai ëbɛ̈n, ku yïn ku lueel dhiac ke wek wɔ, wɔ bɛ dhiac wɔ kac ɣɔn wek miäk. Wek baai, kë cɔɔk kënë jɔ dik ëbɛ̈n, or kë cɔɔk wek paan Aŋakuei, ca tïŋ kë cem. It's not because Aŋakuei ë cak wac ënë bɛ̈i kɔ̈k. Aŋakuei cï run thiin nɔk tɔ̈. But because of leadership tɔ̈ Aŋakuei. Leadership tɔ̈ Aŋakuei, ka cɔk wɔ ca tiam këriëëc ëbɛ̈n. So, wek panda, yïn lueel dhiac ku wɔ lui our leaders ke lui ke encourage, buk kënë, buk achieve, ku yen ka bï baai lɔ thïn ëbɛ̈n. So thank you. Ee yen, ke wek viewers kuɔ ëbɛ̈n, we cuk kek leec lon cï we dhaman cï we yen gam. Këdu ayï looi, ke wo ye këdu. Miäk köl, an bï këdu aba woi, ku abï aa këdiɛ̈, ku abuk ke luɔ̈ɔ̈i, ka bï ke yak akuɔ. Na yek akuɔ, yen ke ya lon yen ba ye la tueŋ. Na nɔŋ raan cï abɛ̈n nhial kënë këde, na ba looi, aba kuɔny, ku ayï wɔ cït mar wadhia, cï kë ca luɔi wɔɔk, konyku töŋ, abï ya këda wadhia. Aber kë raan tï bɛ tuɔl miäk, kɔc mɛr ke cin thïn, looi kɔc kedhie, ka bï lɔ ye kër kɔc kedhie. Abïny lɔ ku abïny bɔ̈, ke bɔ̈ luɔi. Yen ke bï ya röm. Ku röm, yen ke bï ya kony. Kony, yen ke bï ya kaar. Kaar, yen ke bï ya population. So, na cuk röt luɔ̈ɔ̈i, ku wɔ cï kaar, ku wɔ cï kɔc acuk ke bï, ku rin kua acï tɔ̈. Ciɛɛŋ dɛn ë Jiëŋ awääc, lë bï thiŋde looi ëmënë ë Jiëŋ, ciëm agut cï raan cï riɛmic. Ë wök këde waak, cït këde kaar kɔc kenë raanë. Ë Nhialic aber miëth ë la bɛ̈i miäk, bï raan de la miëth. Ëman thiɔ̈kë, kë loiku, aa ɣɔ̈k ka thiakke, raan ë Aŋakuei. Ka ye we lany, bï ŋɛk këde, bï ŋɛk këde, ben ɛn kuany, be këdiën ya kɔɔr, bï döŋ ke nyandiɛ̈. Na le yak këdiɛ̈ miäk köölë, ke yak këda wadhiɛ. Nya, ë lɔ dhith raan, ku raan aya ke raan ëbɛ̈n. Kënë aye wɔ wek leec, lon cï we tɔ̈ wën ë wɔɔk. Kë ba mar, wäär gɔl wɔ ajuɛɛr, gɔl Simon, gɔl en en, Mametin Kuɔɔt, kën Mathiaŋ Thɔn, committee ë mukë, acïn wek disturb a lot. Cuk ke yöu, ba bɛ̈n në wɔɔk, raan cï gär online, raan yöu telephone, raan cï kɔc jɔt en, ku anɔŋ raan cï information yök kën ku yök guɔ̈p. Lui turn up ku bï tëde kënë. Ku ye kɔc wäär, ku raan dɛ̈ kën information deet ɣɔn, jɛ yïn kääc wën ë wɔɔk. Na yöök ku yïn, ke them ba wɔɔk yen dhaman, buk dhiac cï wɔ yɔ̈ɔ̈k wan yïn. Ee kony dït de dhiac cï lem ku nɔŋ yïn kën, ku anyicku aba looi agut kën ku ca lɛ̈k yïn. Wɔ bï gɔl alë thëëi, ke bï wɔ gɔl yuk kɔc. Right from Aŋakuei, agut cï wɔ ë kɔc tɔ̈ ënë, wɔ cï röt lɛ̈m ɛn thiɔ̈kë. Wɔ kɔc kɔ̈k nɔŋ pledges cuk kek looi. Aman bï wɔ lui, ë lɔ bï yen ë, wɔ bï lɔ gɔl ë kun ë kakuɔ, buk kek bɛ̈ɛ̈i. Ë piath, na gal këde, ku wek gɔl en ba këde ba nyuɔɔth. Yen ke mɛnh kucde, cɔk ŋeeny. Buk ma Aŋakuei, ka buk dhiac ke tɛ̈ɛ̈u ku thïn, wɔ bï kɔc aa update on daily basis. So every single day, bï anɔŋ update bï rɔt aa looi. Ŋö cu yök, ku yök ŋö buk yök. Ku kakë, anyiɛɛi acï bï pek ënë, na wek, wek Bɔɔr, yak Junubin, ka cï bï ya wëu cuk ke kurka. Aba ba nɔm ka bï ɣet ë jënë, ku aba ba nɔm ka bï ɣet ë wom gäk. Kënë wäär juiir wɔ yen, ë bï ŋeeny agut cï raan wur cï bɛ̈n, ku bï lɔ ku leer thïn ku yök wom, kënë ya yök dɛɛu kerou, kënë dɛɛu ku miɔɔr, kënë miɔɔr. Näk cu ca tɔ̈ wäär minit ke 30, ka thaa, ë cu dhil ɣɔ̈k dhil piäät, ë cï lany, ë kɔn nhiar Aŋakuei. Aman thiɔ̈kë, ku wɔ cï thök, acu ya ka bï jäl, ke ban dhuk thïn, Ajaguɔ̈ŋ Media. Ajaguɔ̈ŋ Media ë member ë committee dɛn yic. Na yïn raan cï wɔk lui access të ba wɔ yök, ke yïn yök Ajaguɔ̈ŋ Media. Deŋ Akuei tɔ̈ thïn, gärë, or gärë email Ajaguɔ̈ŋ Media. Atɔ̈ këde contacts kuɔ, yen ke center number one, yen ke member number one ë committee dɛn. Ana lɔ ku thök alë, ke informations bï wek ke wɔk aa yök, wek kɔn daai, yïn raan cïn contacts kuɔ wun thɛɛr, abuk kek yiɛ̈n en, ku abï kek arrange, ku bï kek tääu in an order bï wek wɔk aa yök. Ajaguɔ̈ŋ ë raan töŋ wɔk yiic, ë honest, ku ke luui. Kääc wën ë yen, ku kë bä luɔ̈i we, yen ke kë bä luɔ̈i wɔɔk, ku kë ba luɔ̈i yen, yen ke kë ba luɔ̈i wɔɔk, ku buk luɔ̈i we, yen ke kë buk luɔ̈i yen. Alimku. Kënë number two, ya lɛc ba gam Aŋakuei community në Juba. Cï wɔ kuany, ku kɔn ŋɔ̈ŋ bï kuany ke bɛ̈nyden. Ë runë, ku cï run bɔ̈, ku wɔɔk manë. Na nɔŋ të wëëc wɔ, cï wɔ lui cï të kaar ke wëi community, we dhiac we cɔl keek, ba kɔc wën wɔɔk. Ba wa support, bɛ̈i ke ideas kuɔn. Abuk ke mar, kënë kë yïku ŋën. Ku abuk kek evaluated and we do, yeŋö bï rin ke paan Aŋakuei. Bï keek ca nyic keek anɔŋ kɔc cï ke kuany ë run. So we Aŋakuei, we yuk ke lec wɔ ye committee, lui under the leadership of Kon Ŋɔŋ Mac, man thiɔ̈kë, can ca wɔ kuany. We cɔl ke wedhie, bï ya we gɔlkun, ba kan ŋeny kakuɔn, ee kë lemkun awek. Committees cï ke kuany, ë Kon Ŋɔŋ Mac min gɔl ë londe, a lui cï raan cï tëde däär. Nɔŋ kë cuk la thueet, kë cuk la thueet acan cï power da jɔ la niöök. Ku cï raan pei kë cie wɔk wɔ Aŋakuei community, cï la naŋ different choice den cï la tɔ̈. Ë kënë, kë cuk la lëu, ka cuk la thueet, ke la thök successfully, ke cïn kërɛɛc cï lɔ ku bɛ̈i, ke ye ke lat wɔɔk, wɔ ye la dhuic thiɛɛr. So ku wɔ ye la luui, wan të cï wɔ them kë kɔɔrku, ku lok ku daar. Awädhie cï wɔ luui wia. So yïn raan cï wɔ bɛ̈n across yen, kakuɔn thïn ku kakuɔn bï, wɔ bï luui wan yïn, ku yïn ku lip ba ya luui wan wɔɔk në nyin dhiɛ. A committees kuɔ ëbɛ̈n, cuk keek aa kuany, aa kaken cï ke ya yiɛ̈n keek, roles ken ëbɛ̈n acï keek la implemented. Ku ka ye la dik, ku acïn lɛ̈r yek la bɛ̈i paan Aŋakuei. Ka dhiɛc kë nyiɛɛi në committee cï nyuc kenë wek man thiɔ̈kë, ku wek baai cï Aŋakuei kuany, abë kë cï jɔt rɔt, abë acït rin ke paan Bor, në nhiëër nhiëër wɔ röt. Acä nyic man nɔŋ kɔc cï wëu ke kan kur Juba. Na nɔŋ kɔc ke wɔ ye röt wan keek, ka dï ŋaai ke 15 wala 20, ka ke looi wɔ kënë, cie wɔ ka wek ka ke looi keek. So mabruk. Kɔc kɔ̈k ba kek dhiɛc ke lɛɛc keek, ai different medias that turn up that day. Dhiɛc ke kääc kenë wɔ ku man thiɔ̈kë. So media outlets bɛ̈n abɛ̈n, ka support bɛ̈n acï ke gam. Paan Aŋakuei ca woi, ku alɔnden acï looi apiɛth. Agut cï informations kën ku ya yök, cï ya bɛ̈i në wɔɔk. Të wɛ̈ɛ̈c wɔ, ku të tïŋ wɔ, and the top media that participated from the beginning, right from diɛɛr ke diäär, to man thiɔ̈kë, agut cï bï ka looi ke bï thök ni abɛ̈n, Ajaguɔŋ Media, the first media. Akënë nɔŋ këdun yï looi raan ku kɔɔr bï dik, ka Ajaguɔŋ Media, raan lueel manage man thiɔ̈kë, raan ë kuen journalism. Deŋ Akuëi, ku ke profession de kënë, ku ka cï lëu, na wɔɔk ku wɔ ye kɔc ë daai, yeŋö ya lon ë ŋɛk. A mabruk to Ajaguɔŋ Media, can cï naŋ raan nyic ë lone. Kɔc kɔ̈k ba kek leec, wala information ba gam, raan dɛ adhil daai online, mën gɔŋ Aŋakuei ka ke initiated ka ke looi keek. Ku anɔŋ very many projects looi ku keek. Acie surprise të nɔŋ raan nyic Aŋakuei wën thɛɛr. Këda ku cu jɔt röt, ka yuku looi pioneer, ku pioneer en ka yï Muɔnyjäŋ en ka ye nhiaar. Kë ba la ku lui wɔ joins, ku lui wɔ support. Support ë la yiɛ̈n wɔɔk, ka ye wɔɔk akuɔn ke bï lëu, cï ke la yek thiëër. Ka yuk ke bï looi piɔ̈n piɛth, agut cï buk ke lëu. Ka loi rɔt cï wɔɔk ke lëu, ke ka week. Lon yï wɔ piɔ̈ɔ̈th kan ɣɛɛr ka kuɔ yiic. Ee ka loi ku keek man thiɔ̈kë, man cie tök ku cï rou, ku cï diäk, wɔ ye paan Aŋakuei. Piɔ̈n thɛɛrdɛn yen wɔ cɔl cï tem. Abuk muk, ku abuk dhiac kë nyuth wek wei baai, ku luɔth wek piɔ̈n ɣɛɛrdɛn, ku piɔ̈ɔ̈th ɣɛɛr röt, ku piɔ̈ɔ̈th ɣɛɛr na week, we lim keek ba piɔ̈ɔ̈th ɣɛɛr na wɔɔk. Ku kakë, abuk ke ka shift kedhie, for paan Bor, for paan Aŋakuei, ku Baidït. Man rëër wɔ ënë, Aŋakuɛth anyï ke projects yïn këde tɔ̈ ke loi keek. Agut cï raan dɛ̈ lui wɔ follow, nyic kaŋ këde loi keek. Ku ka gɔl, ka bï la tueŋ. Abuk keek arrange, yeŋö buk looi ë thaŋ ɣö, ku bï kënë bï ya supporting kënë de, agut cï buk keek bɛ̈i to an end successfully kedhie. Yen ka bï wëi nyic kööldä, man kakuɔ, ayuk kek looi, acäk lɔ jɔt kë dhaman, ka ayuk ke kuany cök. Ayuku kuany cök ë piɔ̈n ë dɔ̈ɔ̈r, cïn ë jɔt tëde ŋɛk kenë ŋɛk. Aman thiɔ̈kë, ke ɣɛn kën conclusion guɔ looi, ka ye members ke committee tɔ̈ rin ë man thiɔ̈kë, ka ban këdan a yen 30 seconds, ben ke wek aa leec, ku ba jäl bɛ thiëëk. Maybe from now, ku thaŋ bï wɔ thök cuk bɛ naŋ more than 7 minutes. Akënë ku wei my brothers, right from Ŋɔŋ Jɔl, yïn ba yen a few seconds, yïn ke baai leec, ba jäl bɛ thiëëk. Ayen, shukran, Jason. Wek baai, kek aa wël bɛ̈n ka, wël kë ke bï wɔ, ku bï lueel. Ku yïn ke leec, dhaman duɔ̈n ca yen wɔ, ba kë piɛth ba piŋ, bï wël jai cuk rɔt lui thïn. Wël ke kën ya thiëëc ëbɛ̈n, ë lueel. Kë yï wɔ riëëc ëbɛ̈n wëlic, kë ye ku lui ɣɛɛr, cïn kë thiaak. Fa shukran, wek cuk leec wek kɔc time duɔ̈n dedicate, ba kënë ba bï monitor right from the past up to now. So thank you. Shukran bɛ̈ny Mawut. Kɔc daai kedhie, bï ca dhuɔl ya ca rɛc. Kë thiin cï lɔ Pariak yen bï wɔɔk, acu thöl. Na cu time ku jɔt arëët, mal wɔ ke ya wac. Lakin ë dik bï këriëëc ëbɛ̈n, bï lɔ dhamande. Na yöku yïn alë thëi, kin cï bï gäi ŋa ke ca yuɔ̈ɔ̈k. Namba kin kɔn yuɔ̈ɔ̈k, abï yuɔ̈ɔ̈k baden, ku abï yuɔ̈ɔ̈k miäk. Nhialic kën week, Nhialic pan Bor atɔ̈ ke week. Shukran. Ë wek raan lɛc ke jɔl guɔ week. Wek kɔc daai, wek kɔc cï wɔ miɔɔc, lɔŋ wɛ̈t jam lë. Piɔ̈n ye miööc, yedë ke ye thiëëi. So, yïn wän math piny nyan ke wäär cï wɔ miɔɔc, ya thiëëidu kënë. Wï adë, ya kököl kë ca gɔl. Ba lɛ̈k mïth ku miäk. Ye ɣöny tï, project mïth kaŋ akuɛth, awɔk aa ke luɔi ɣɔn. Ba thiëëcda, bï a tɔ̈ kënë yïn yadë, ku ye yïn Aŋakuei, paan Aŋakuei. Dok bï Nhialic thiëëi, bï nhiac jäl lɔŋ, daŋ wɔ ye yuɔ̈i yadë, ku wɔ kën wɔ bɛ̈n tënɔŋ yïn. Shukran. Ee yen, Akërdiɛ̈, ka däŋ wun Ayuel Leer, we are head of this committee, we are deputy chairperson Aŋakuei. Ke alɛɛc agam executives ka Aŋakuei kedhie. Wën gɔl wɔ, wën ka Aŋakuei. Cï raan cï kɔ̈u döŋ roor. Wɔ lui piɔ̈n ë ɣɛɛr wadhia, na ca ŋɛk cie liu, ke ŋɛk lëu luui, këde ŋɛk looi. Ë piɔ̈në, bï Nhialic bï thiëëi në wɔɔk, buk dhiac wɔ la tueŋ wia. An lec Aŋakuei generally, kɔc kën wɔɔk piny ë Juba. Nhialic abï a tɔ̈ kën week. Kɔc kɔ̈k lɛc keek, ai leaderships ka Aŋakuei ëbɛ̈n, të tɛ̈k ke thïn piny nɔm. Tïŋ cï wɔ röt piŋ. Nɔŋ en kë nyïï wɔ ke mɛɛn, yöŋ yuku looi. Ku yïn cie la cieŋ, cieŋdun dɛ pei të cï la thïn. Yïn la cieŋ, yïn nyic jiëër andu, ku nyic Aŋakuei, ku muk wuɔ̈rkuɔ ëbɛ̈n, ku woŋda cï nɔm la määr, thɔ̈da cï nɔm la määr, rinkuɔ acïn ke nɔm la määr. Yïn diäär Aŋakuei, ayï ke la riɔu. Agut cï diäär Aŋakuei, ala luui cï röör, ku riëëu ke baai. Week, ku ya ku nïïm ka Aŋakuei, të tɛ̈ wek thïn ëbɛ̈n, ku ca kek leec, cu wɔ cin mar ku cu tök cu looi, muku thïn wia. Na la run ke thiëër lek lɔ alë, ku wɔ bï dɔŋ akökölda. Ku akökölda ënë, acï bï bɛ̈n cï wɔ röt piŋ, wan paan Bor ku Junubin. Yïn raan lui hukuma yic, ka luɔi rɔt, ke rin ka, aye kek riɔu, riëëu ku rin ka Aŋakuei. Nɔŋ Junubin, nɔŋ Bor, ke töŋ ba thɔ̈n wɔ ke, wɔ ye röt gɔ̈k, na ye käŋ cï lɔ out of hand the country, Wai röt gɔ̈ɔ̈r, ayöŋ yen kënë kuɔi looi alɛ, yöŋ yen kënë kuɔi looi alɛ. Ku Junub Thudan adït, të pek en thok thïn ciëën, akuc raandä, të pek en thok thïn tueŋ, akuc raandä, agut cï lɔŋ ciɛɛmde ku cuicde, akuc raandä. Ana yïn raan ku la luɔi manic, ke të thiin tëën, lɔ kɔn lëu, ka kɔn nuën ënɔŋ raandä. Yan wa lim ku wa yï cabap ëbɛ̈n, ba kan aa luui, kï riëëu raan luui kenë yïn. Ku aliɛm ɛn wɔɔk ku wa yï mïth Bor, buk piɔ̈ɔ̈th mat, buk të thiin tëën cï ya yiën wɔɔk buk ya looi, ku buk muk, buk röt aa piŋ të thiin tëën. Na wɔ wa yï mïth kaŋ akuɛɛr, buɔt adɛ nyin wan ë biɔŋ, le Pathuyith, ke jiëër ɛn kuɔn kääc ke wɔ, ku tem kɔ̈u yï cök, ka koor arëtic, da cï jör thaar, yïn raan ë cath, ku de thɛɛr ke rou, yïn raan ë cath. Wɔ ku wa yï cabap Aŋakuei, wɔ nɔŋ dakator tɔ̈ kenë wɔɔk, wɔ nɔŋ professors tɔ̈ kenë wɔɔk, wɔ nɔŋ other fields kɔ̈k cï kɔc ke lui specialize thïn. Akɔ̈k kɔ̈k wɔɔk, ayï raan ŋën na yïn Junub Thudan, ka lueel ka dek amuɔ̈k. Ë wɛ̈ɛ̈rë, alɛ̈ Aŋakuɛɛth, wala Baidït, wala Bor, wala Junubin. Na cï wɔɔk aa yiën të thiin tëën cï aa yiën wɔɔk, ke buk abuk muk ë paan Aŋakuei ë tem kɔ̈u thɛɛr ke rou abac, ku yuku them, buk muk, buk lëu, yen ka ben wɔ ya la ŋeeny ku luelku Junub Thudan dek amuku. Na thuetku buk käkkuɔ buk kek lëu luɔi, ee të thiin tëën ë tem kɔ̈u thɛɛr ke rou, ku wɔ ye jäl aa ye min buk Junub Thudan buk la muk de. So buk të thiin tëën buk lëu, yen ka bï raan dɛ ca la ŋeeny, bï raan ë Juda, bï ya la nyuɔ̈th nyin ku luel Junub dek alɛu. De ɛn lëu Jonglei State, de ɛn lëu këdït cɔl Greater Bor, de ɛn lëu County, ɛn lëu Payam. Ɛn ë jam bï ke ye luɛl, a charity begin at home, gɔl ku wɔ ye mïth Aŋakuɛɛth. Nɔŋ këdun cuäŋ kaamdu ëŋɛ, ke päl mat wɔ cin, buk baai, buk lɛ̈, wɔɔk të thiin tëën ë tem kɔ̈u thɛɛr ke rou, yï wɔ capable buk muk. Yen ka liɛm na wɔ wadhia. Na yï mɛnh Bor cï piŋ, ka yï mɛnh Junub cï piŋ, yïn ya tuɔɔc paanduɔn, thiin tëën ë kaamduɔn ë jiël andu, ba la lëu, right from family du, ba paandu ba lëu, ka ba lëu piɔ̈n mat wën ë jiël andu. Yen ka bïn ŋeeny ba paanda ba luel ka ba la lëu. Gut cï ba jäl a jam, ka ba kuum paandït nɔŋic. Junubin wä cï juri ke 64 le tueŋ. So, röt töŋ yïn jam, nyin akökölde lëu. Akërdiën ë thök. Na nɔŋ kë cuk kuɔi juɛ̈r week, nɔŋ këda we piɔ̈ɔ̈th, ke yïn thiääk wën ë wɔɔkdun rɔt mec roor. Yï wɔɔk yuɔ̈u, yï wɔɔk gär, ku luel kënë acï tɔ̈ tëde. Yïn buk ya piŋ, ku kënë abuk ya looi. Wɔ ke bɔ̈, buk röt bï gam, ku na ke köl buk them, buk wään paan Aŋakuei. Bï mɛnh kɛ̈idɛn de ca ber ŋeeny nhiaar, ku bï dɔm thok, të wɛn wɔ ye thïn, ku bï laar another level. Yen ke lon bï wɔ paandït bï wɔ ye biöör. Ku dun ku nïïm mär yen, buk diäär ku nyïïr buk ke empowered. Nɔŋ ke yeke dhiɛɛr. Paan yen röt diäär, yen acknowledge thïn yen ke yï naŋ peace. Na cïn peace paandu, ke cï mïth acï ke dhil. Ku na piŋ rɔt wë tiŋdu, ku la country ala ke manage. Bï rim bï kɔc ë Junub Thudan ɛnë, ku kueer, ke buk röt piŋ, buk diäär kuɔ, buk kek yiën power aya, buk ya lui wac wacin mar wan keek. Yen ka bï nɔm liääp, yen ka bï nyaai. Not only yuku nɔm liääp, yuku bɛ̈i warou, lakin different voices, ku yuku ke piŋ, ku anɔŋ röt yï warou la duɛɛr. Kënë, ayan jam on behalf of leadership Aŋakuei community në Juba, ku ya head of this committee, an jam on behalf of this committee. Wɔ cï bɛ̈n ë thök, wɔ jam wɔ cuk kek leec wedhia, ku kunda bï gɔl alë thii ku details ku abɛ̈n, abï a jak Guɔ̈ŋ Media, abï kek jal areny, bï keek jäl yiɛ̈n week, ba keek jäl looi yök, wek buk keek kaar yic. But the love of our great community brings us together. Wɔ ye paan Aŋakuei, but dun nɔm mara ja guɔ media. The power of peace. Lui ke piɛth. Kënë në Deŋ Akuei, yï journalist, ya lim, but lakin wɔ cï kɔc ënë. Yen apiɛth, we cu lec ke we kɔc daai wedhie në tan cïn we tɔ̈ wën wɔɔk, we cï rëër wën wɔɔk kë cït 1 hour and 17 minutes ke we piŋ në wël luel ke yen aka piɛth aka ke lɔ tueŋ. So we cu ke lec në tan cïn we tɔ̈ wën wɔɔk. So ajuɛɛr abï ya tɔ̈ ya cï man cïn bɛ̈ny lueel, contacts ken ku cï ke bɛ̈i, ke ka bï ke updates in this video, ka kɔɔr ba ya check. Contacts bɛ̈n abï ke update in that message tɔ̈ tɛ̈n, ka bï ke lɔ included. So kënë acïn wɔ lec, so enjoy your day. Happy Sunday. Thank you. Wɔ diäär të ɣöör në ye köölë, wɔ ye diäär ke wun cï teŋ. Wɔ ka juëër diɛɛr ka Aŋakuei ë pɛɛi 3, pɛɛi nïn 23, run 2023. Raan wut diɛɛr kuɔ ë köölë, ë raan cɔl DJ Gäi Manyɔk. Tiŋ Akuak atɔ̈ kuië. Jɔŋ Makok, Nyakuma cï deŋ wɔ ye man Baidït. Akuak atɔ̈u ku ye. Akuak adït alɔŋ Paŋɔɔr ku Pale, tiŋ Akuak Madul Adau Dau. Ku wïn col yen ke da pan Afrika. Alak tiŋ Akuak atɔ̈u ku ye. Akuak adït alɔŋ Paŋɔɔr ku Pale, tiŋ Akuak Madul Adau Dau. Ku wïn col yen ke da pan Afrika. Lak tiŋ Akuak atɔ̈u ku ye. Akuak adït alɔŋ Paŋɔɔr ku Pale, tiŋ Akuak Madul Adau Dau. Ku wïn col yen ke da pan Afrika. Kɔc arɛɛm thiëëc ku ye këda wodhie wo Salva Kiir. Aye tääu thukul ke dam South Sudan, dam duɔl cɔl Afrika. Kɔc arɛɛm thiëëc ku ye këda wodhie wo Salva Kiir. Aye tääu thukul ke dam South Sudan, dam duɔl cɔl Afrika. Aye tääu thukul ke dam South Sudan, dam duɔl cɔl Afrika. Aye cieŋ jiɛny bäny ke dam South Sudan, dam duɔl cɔl Afrika. Aye cieŋ uniform ke dam South Sudan, dam duɔl cɔl Afrika. Mat payam yic pan Baidït. Ë Bongo Mayɔɔk ku Mathiaŋ Jɔɔk ku Kuda Kayiëc ku Makɔl. Ku Dɔŋ Kakok Nyakuma cï deŋ wɔ ye man Baidït. Mat payam yic pan Baidït. Ë Bongo Mayɔɔk ku Mathiaŋ Jɔɔk ku Kuda Kayiëc ku Makɔl. Ku Dɔŋ Kakok Nyakuma cï deŋ wɔ ye man Baidït. Yen ye lueel kuɔc ɣöö waar. Ku kuïn ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Yen ye lueel kuɔc ɣöö waar. Ku kuïn ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Yen ye lueel kuɔc ɣöö waar. Ku kuïn ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Yen ye lueel kuɔc ɣöö waar. Ku kuïn ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Piɛth ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Col ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Wun bari. Ayan wun juëc bï yaar wut Pale, ayan pen aŋo, ku thɔn makuin piɛth akai wun bol ku be thɔn yar ayen wɔ yaar wun bari. Ayan wun juëc bï yaar wut Pale, ayan pen aŋo, ku thɔn makuin piɛth akai wun bol ku be thɔn yar ayen wɔ thiak. Makuin piɛth akai wun kon kur be thɔn yar ayen wɔ thiak. Makuin piɛth akai wun kon kur be thɔn yar ayen wɔ thiak. Makuin piɛth akai wun kon kur be thɔn yar ayen wɔ thiak. Makuin piɛth akai wun kon kur be thɔn yar ayen wɔ thiak. Yen ye lueel kuɔc ɣöö waar. Ku kuïn ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Yen ye lueel kuɔc ɣöö waar. Ku kuïn ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Yen ye lueel kuɔc ɣöö waar. Ku kuïn ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Yen ye lueel kuɔc ɣöö waar. Ku kuïn ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Piɛth ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Col ë kir kuɛɛr dal rin thɛɛr kaŋ akuc. Wun bari. Ayan wun juëc bï yaar wut Pale, ayan pen aŋo, ku thɔn makuin piɛth akai wun bol ku be thɔn yar ayen wɔ thiak. Wun bari. Ayan wun juëc bï yaar wut Pale, ayan pen aŋo, ku thɔn makuin piɛth akai wun bol ku be thɔn yar ayen wɔ thiak. Makuin piɛth akai wun kon kur be thɔn yar ayen wɔ thiak. Makuin piɛth akai wun kon kur be thɔn yar ayen wɔ thiak. Makuin piɛth akai wun kon kur be thɔn yar ayen wɔ thiak. Makuin piɛth akai wun kon kur be thɔn yar ayen wɔ thiak. Nani ra luɔŋ wun Aliɛr Maŋar. Mɛn Akulin Kuda Duɔl Jök anhiɛɛr duɔl ke Nani ra luɔŋ wun Aliɛr Maŋar. Mɛn Akulin Kuda Duɔl Jök anhiɛɛr duɔl ke Nani ra luɔŋ wun Aliɛr Maŋar. Mɛn Akulin Kuda Duɔl Jök anhiɛɛr duɔl ke Nani ra luɔŋ wun Aliɛr Maŋar. Mɛn Akulin Kuda Duɔl Jök anhiɛɛr duɔl ke dhiak ke dhiak kɔc piööc. Cä ka nyan ka wajat. Ajël ë diɛɛr ku yuuc ë many ë deŋ abï diɛɛl awël wël lë. Cä ka nyan ka wajat. Ajël ë diɛɛr ku yuuc ë many ë deŋ abï diɛɛl awël wël lë. Aya ku yï wai many ë deŋ. Ku ya bï dau dhëri piny ku ben bï ya dai duɔl aye ben pan. Aya ku yï wai many ë deŋ. Ku ya bï dau dhëri piny ku ben bï ya dai duɔl aye ben pan abai. Ajala tau akɔ. Alan diɛn ë kuiir ku jal nɔm diɛɛr wun ë Paul Makeny ma. Kulin ë kut aduɔl jök ka nhiɛɛr duɔl ke Na li raan luɔŋ wun Aliɛr Maŋar. Këna Kulin ë kut aduɔl jök ka nhiɛɛr duɔl ke Na li raan luɔŋ wun Aliɛr Maŋar. Këna Kulin ë kut aduɔl jök ka nhiɛɛr duɔl ke dhiɛk ke dhiɛk kɔc piööc. Cak anyan ka wac jat. Ayen ë diɛɛr ku nyuc cï mac ë deŋ abï diɛɛl awël wël lë. Cak anyan ka wac jat. Ayen ë diɛɛr ku nyuc cï mac ë deŋ abï diɛɛl awël wël lë. Ayen ku yöbï wai many ë deŋ. Ku ya bï dau dhiri piny ku ben bï ya dai duɔl aye ben pan. Ayen ku yöbï wai many ë deŋ. Ku ya bï dau dhiri piny ku ben bï ya dai duɔl aye ben pan abai. An ca la tau akɔ̈u. Alan yen ë kuei ku jal nɔm diɔ̈r ë wun ë Bol ma keny ma rum ku ma thuɔɔr diɔ̈r ë bɛ̈ny akɛm ke nyɔk. An ca la tau akɔ̈u. Alan yen ë kuei ku jal nɔm diɔ̈r ë wun ë Bol ma keny ma rum ku ma thuɔɔr diɔ̈r ë bɛ̈ny akɛm ke nyɔk. An ca la tau akɔ̈u. Alan yen ë kuei ku jal nɔm diɔ̈r ë wun ë Bol ma keny ma rum ku ma thuɔɔr diɔ̈r ë bɛ̈ny akɛm ke nyɔk. Cï yun ë buɔm tuɔl ka ye jam guɔ rin guɔ. Rin wɛ̈ɛ̈r kaŋ akuc acï bï buɔl ë liu, akuc anyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Cï yun ë buɔm tuɔl ka ye jam guɔ rin guɔ. Rin wɛ̈ɛ̈r kaŋ akuc acï bï buɔl ë liu, akuc anyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Cï yun ë buɔm tuɔl ka ye jam guɔ rin guɔ. Rin wɛ̈ɛ̈r kaŋ akuc acï bï buɔl ë liu, akuc anyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Wek dïk lin aguɔk. Ke kuc abï ɣɔɔc cï dolɛ. Baai dït ë pan mïïr cï piɛ̈u abï ɣööc cï dolɛ. Wek dïk lin aguɔk. Ke kuc abï ɣɔɔc cï dolɛ. Baai dït ë pan mïïr cï piɛ̈u abï ɣööc cï dolɛ. Cak wɛl Aliɛr Makur bï laar Moses. Ke ben kuc ŋïm thïn cak wɛl Aliɛr Makur bï laar. Cï ka da tun many deŋ. Cak wɛl Aliɛr Makur bï laar Moses. Ke ben kuc ŋïm thïn cak wɛl Aliɛr Makur bï laar. Cï ka da tun baai dït da. Cak wɛl Aliɛr Makur bï laar Moses. Ke ben kuc ŋïm thïn cak wɛl Aliɛr Makur bï laar. Dhïn nyin bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth aye cie ye, dhïn nyin dhïn. Athur alir lë magɔ̈k. Dhïn nyin bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth aye cie ye, dhïn nyin dhïn. Athur alir lë magɔ̈k. Dhïn nyin bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth aye cie ye, dhïn nyin dhïn. Athur alir lë magɔ̈k. Dhïn nyin bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth aye cie ye, dhïn nyin dhïn. Yɔ̈ɔ̈r ba ya thiëc cï yun ë buɔm tuɔl ka ye jam guɔ rin guɔ. Rin wɛ̈ɛ̈r kaŋ akuc acï bï buɔl ë liu, akuc anyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Yɔ̈ɔ̈r ba ya thiëc cï yun ë buɔm tuɔl ka ye jam guɔ rin guɔ. Rin wɛ̈ɛ̈r kaŋ akuc acï bï buɔl ë liu, akuc anyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Yɔ̈ɔ̈r ba ya thiëc cï yun ë buɔm tuɔl ka ye jam guɔ rin guɔ. Rin wɛ̈ɛ̈r kaŋ akuc acï bï buɔl ë liu, akuc anyic juɔ̈ɔ̈r pan thɛɛr. Wek dïk lin aguɔk. Ke kuc abï ɣɔɔc cï dolɛ. Baai dït ë pan mïïr cï piɛ̈u abï ɣööc cï dolɛ. Wek dïk lin aguɔk. Ke kuc abï ɣɔɔc cï dolɛ. Baai dït ë pan mïïr cï piɛ̈u abï ɣööc cï dolɛ. Cak wɛl Aliɛr Makur bï laar Moses. Ke ben kuc ŋïm thïn cak wɛl Aliɛr Makur bï laar. Cï ka da tun many deŋ. Cak wɛl Aliɛr Makur bï laar Moses. Ke ben kuc ŋïm thïn cak wɛl Aliɛr Makur bï laar. Cï ka da tun baai dït da. Cak wɛl Aliɛr Makur bï laar Moses. Ke ben kuc ŋïm thïn cak wɛl Aliɛr Makur bï laar. Alir lë magɔ̈k. Dhïn nyin bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth aye cie ye, dhïn nyin dhïn. Athur alir lë magɔ̈k. Dhïn nyin bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth aye cie ye, dhïn nyin dhïn. Athur alir lë magɔ̈k. Dhïn nyin bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth aye cie ye, dhïn nyin dhïn. Athur alir lë magɔ̈k. Dhïn nyin bɔ̈ acuɔl, ku ya piɛth aye cie ye, dhïn nyin dhïn. Ai, nyan kuc duɔ̈ɔ̈r nhiaar apiɛth ei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kuc na Aŋakuei. Kuc duɔ̈ɔ̈r nhiaar apiɛth ei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kuc na Aŋakuei. Kuc duɔ̈ɔ̈r nhiaar apiɛth ei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kuc na Aŋakuei. Kuc duɔ̈ɔ̈r nhiaar apiɛth ei. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kuc na Aŋakuei. Kuc ala watɔ gul ka ya. Welcome bär paan Aŋakuei, yïn bï cieŋ kuc na Aŋakuei. Kuc ala watɔ gul. kuën Aŋakuei, bï ya la watɔ̈ kööl ka ya. Welcome bär paan Aŋakuei. Yïn bï cieŋ kuën Aŋakuei, bï ya la watɔ̈ kööl ka ya. Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï dhïŋ la. Ɛn jɛ la, ɛn jɛ bɛ̈n pan Aŋakuei pan Tiŋ Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï nhom la. Ɛn jɛ la, ɛn jɛ bɛ̈n pan Aŋakuei pan Tiŋ Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï dhïŋ la. Ɛn jɛ la, ɛn jɛ bɛ̈n pan Aŋakuei pan Tiŋ Aŋakuei ye bɛ̈n ke cï nhom la. Ɛn jɛ la, ɛn jɛ bɛ̈n pan Aŋakuei pan Yen jɛ ye ŋic mi car wek kuiin Aŋakuei. Yak kuiir riëëu, yak kuiir Kiir Malual. Yen jɛ ye ŋic mi car wek kuiin Aŋakuei. Yak kuiir riëëu, yak kuiir Kiir Malual. Yen jɛ ye ŋic mi car wek kuiin Aŋakuei. Yak kuiir riëëu, yak kuiir Kiir Malual. Car kuiir ayɔɔt abɛ̈c kën Jɔn Gäräŋ Akul ë dhuk akumba. Yïn gol akäny nhial ë kuiin jiëc ca. Oh, yïn gol akäny nhial. Ë kuiin jiëc ca. Oh, yïn gol akäny nhial. Ë kuiin jiëc ca. Yen jɛ ye ŋic mi car wek kuiin Aŋakuei. Yak kuiir riëëu, yak kuiir Kiir Malual. Yen jɛ ye ŋic mi car wek kuiin Aŋakuei. Yak kuiir riëëu, yak kuiir Kiir Malual. Yen jɛ ye ŋic mi car wek kuiin Aŋakuei. Yak kuiir riëëu, yak kuiir Kiir Malual. Car kuiir ayɔɔt abɛ̈c kën Jɔn Gäräŋ Akul ë dhuk akumba. Yïn gol akäny nhial ë kuiin jiëc ca. Oh, yïn gol akäny nhial. Ë kuiin jiëc ca. Oh, yïn gol akäny nhial. Ë kuiin jiëc ca. Ka ye nyic piny bän acäk amɔɔny abä yïk anyic kuïn cool. Ë wun cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Ka ye nyic piny bän acäk amɔɔny dhandï ka nyic kuïn cool. Ë wun cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Ka ye nyic piny bän acäk amɔɔny abä yïk anyic kuïn cool. Ë wun cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Ka ye nyic piny bän acäk amɔɔny dhandï ka nyic kuïn cool. Ë wun cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Yɛr dɔŋ pagokda. Aye nyic kuïn ye wun. Tiŋ ayen dɔŋ go. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔr lek ma kuën adit. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔr kuai ma guɔŋ dit. Aye nyic kuïn ye wun. Tiŋ ayen dɔŋ go. Aye nyic kuïn ye wun. Ka ye nyic piny bän acäk amɔɔny abä yïk anyic kuïn cool. Ë wun cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Ka ye nyic piny bän acäk amɔɔny dhandï ka nyic kuïn cool. Ë wun cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Ka ye nyic piny bän acäk amɔɔny abä yïk anyic kuïn cool. Ë wun cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Ka ye nyic piny bän acäk amɔɔny dhandï ka nyic kuïn cool. Ë wun cɔl cï tɛ̈ŋ aye nyic kuïn ye wun. Yɛr dɔŋ pagokda. Aye nyic kuïn ye wun. Tiŋ ayen dɔŋ go. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔr lek ma kuën adit. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔr kuai ma guɔŋ dit. Aye nyic kuïn ye wun. Yɛr dɔŋ pagokda. Aye nyic kuïn ye wun. Tiŋ ayen dɔŋ go. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔr lek ma kuën adit. Aye nyic kuïn ye wun. Ye diɔr kuai ma guɔŋ dit. Aye nyic kuïn ye wun. Tiŋ Aliɛɛr Maŋäär acath kueer. Rin ke panda cuk anyaai many Deŋ, ku Baidït aye cɔl rin thɛɛr man ke anyic juɔ̈ɔ̈r ye ɣɛn. Tiŋ Aliɛɛr Maŋäär acath kueer. Rin ke panda cuk anyaai many Deŋ, ku Baidït aye cɔl rin thɛɛr man ke anyic juɔ̈ɔ̈r ye ɣɛn. Tiŋ Aliɛɛr Maŋäär acath kueer. Rin ke panda cuk anyaai many Deŋ, ku Baidït aye cɔl acï we nyaai many deŋ, ku baai dït aye cɔl rin thɛɛr man ke anyic juɔ̈ɔ̈r yen ade ku baai dït jɔl ku ye cï bɛ̈ɛ̈r kuɔi cieŋ. Ku dït jɔl ku ye cï daai baai, jana wunden ye cɔl rin deŋ ke ku ye cï bɛ̈ɛ̈r kuɔi cieŋ. Ku dït jɔl ku ye cï daai baai, jana wunden ye cɔl rin deŋ ke ku ye cï bɛ̈ɛ̈r kuɔi cieŋ. Ku dït jɔl ku ye cï daai baai, jana wunden ye cɔl rin ken ke kuc. Ee bɛ̈ny diäär ëbɛ̈n ee diäär ka ee kuëën de cɔl kɔɔr de nyic ë jɔŋ lel. Ee bɛ̈ny diäär ëbɛ̈n ee diäär ka ee kuëën de cɔl kɔɔr de nyic ë jɔŋ lel. Ee bɛ̈ny diäär ëbɛ̈n ee diäär ka ee kuëën de cɔl kɔɔr de nyic ë jɔŋ lel. Yïn bï wal dɔ̈ɔ̈r pan aŋa ku yïn bä thiɛi löŋ. Yïn bï wal dɔ̈ɔ̈r pan aŋa ku yïn bä thiɛi löŋ. Yïn bï wal dɔ̈ɔ̈r pan aŋa ku yïn bä thiɛi löŋ. Ee bɛ̈ny diäär ëbɛ̈n ee diäär ka ee kuëën de cɔl kɔɔr de nyic ë jɔŋ lel. Ee bɛ̈ny diäär ëbɛ̈n ee diäär ka ee kuëën de cɔl kɔɔr de nyic ë jɔŋ lel. Ee bɛ̈ny diäär ëbɛ̈n ee diäär ka ee kuëën de cɔl kɔɔr de nyic ë jɔŋ lel. Yïn bï wal dɔ̈ɔ̈r pan aŋa ku yïn bä thiɛi löŋ. Yïn bï wal dɔ̈ɔ̈r pan aŋa ku yïn bä thiɛi löŋ. Yïn bï wal dɔ̈ɔ̈r pan aŋa ku yïn bä thiɛi löŋ. Yïn yen bä cɔl kuïn col wer ye kuur yol thok. Yïn yen bä cɔl kuïn col wer ye kuur yol thok. Yïn yen bä cɔl kuïn col wer ye kuur yol thok. Yïn yen bä cɔl kuïn col wer ye kuur yol thok. Ee dïn go tɔ thɛɛr ka yen bä cɔl ka lam Junub ke kïn bɛ̈n. Ee dïn go tɔ thɛɛr ka yen bä cɔl ka lam Junub ke kïn bɛ̈n. Ee dïn go tɔ thɛɛr ka yen bä cɔl ka lam Junub ke kïn bɛ̈n. Yïn yen bä cɔl kuïn col wer ye kuur yol thok. Yïn yen bä cɔl kuïn col wer ye kuur yol thok. Yïn yen bä cɔl kuïn col wer ye kuur yol thok. Yïn yen bä cɔl kuïn col wer ye kuur yol thok. Ee dïn go tɔ thɛɛr ka yen bä cɔl ka lam Junub ke kïn bɛ̈n. Ee dïn go tɔ thɛɛr ka yen bä cɔl ka lam Junub ke kïn bɛ̈n. Ee dïn go tɔ thɛɛr ka yen bä cɔl ka lam Junub ke kïn bɛ̈n. Wun nyal ja bɛ̈n diäär ajak ja la ger. Kir dolar ë wɔ dït, abï kir kuïndiɛn. Yar wun lek thar ajal daŋ duɔ̈ɔ̈r ja la ger. Kir dolar ë wɔ dït, abï kir kuïndiɛn. Yar wun lek duɔ̈ɔ̈r ja bɛ̈n lem akuɔ̈k ja la ger. Kir dolar ë wɔ dït, abï kir kuïndiɛn. Can wun lek. Nana wun kuany atɛŋ la wɛl alanda, awɔ bï kir yɔm cï. Ana ma kuëi kuɛth ake luɔny bei ajɔl daai ë bɛ̈ɛ̈ri. La kuc tooc tony akuaŋ madul. Ku ya kat diäŋ ma thöl bɛ̈ɛ̈ri, ca kɔɔr bï nyuc ë waŋda kɔ̈k, kɔ̈k tony wun yic, din nyic cï wa nɔŋ nɔm wun. Ana ma kuëi kuɛth dït daai, wut anɔŋ thön jäl bɛ kum baai. Yïn Manyaŋ acie wun bɛ tön luɛɛu luɛɛu. Wut anɔŋ thön piɛc bɛ duɔl wun dït daai, wut anɔŋ thön jäl bɛ kum baai. Cï kuëë tääu, raan cï thiëëc ɣɔɔc abɛ̈n wai anyic cï koot të ciëëi. Ë ŋa ku tiiŋ a diɔ̈ɔ̈r ke Mabiöör Nyɔk acie muɔɔny, wɔ bï kan kɔɔr ɣöö mat dɔŋ ba kuur yen. Raan cï kuëë tääu, raan cï thiëëc ɣɔɔc abɛ̈n wai anyic cï koot të ciëëi. Ë ŋa ku tiiŋ a diɔ̈ɔ̈r ke Mabiöör Nyɔk acie muɔɔny, wɔ bï kan kɔɔr ɣöö mat dɔŋ ba kuur yen. Raan cï kuëë tääu, raan cï thiëëc ɣɔɔc abɛ̈n wai anyic cï koot të ciëëi. Ë ŋa ku tiiŋ a diɔ̈ɔ̈r ke Mabiöör Nyɔk acie muɔɔny, wɔ bï kan kɔɔr ɣöö mat dɔŋ ba kuur yen. Raan cï kuëë tääu, raan cï thiëëc ɣɔɔc abɛ̈n wai anyic cï koot të ciëëi. Ë ŋa ku tiiŋ a diɔ̈ɔ̈r ke Mabiöör Nyɔk acie muɔɔny, wɔ bï kan kɔɔr ɣöö mat dɔŋ ba kuur yen. Mɛny ŋɔ̈ŋ awan acie wun bɛ tön luɛɛu luɛɛu. Wut anɔŋ thön piɛc bɛ duɔl wun dït daai, wut anɔŋ thön jäl bɛ kum baai. Col akut gaar acie wun bɛ tön luɛɛu luɛɛu. Wut anɔŋ thön piɛc bɛ duɔl wun dït daai, wut anɔŋ thön jäl bɛ kum baai. Bɛ̈ny Lunh Diŋ acie wun bɛ tön luɛɛu luɛɛu. Wut anɔŋ thön piɛc bɛ duɔl wun dït daai, wut anɔŋ thön jäl bɛ kum baai. Yïn Manyaŋ acie wun bɛ tön luɛɛu luɛɛu. Wut anɔŋ thön piɛc bɛ duɔl wun dït daai, wut anɔŋ thön jäl bɛ kum baai dït. Wai ye lɛ̈k Agbaŋ Tooc. Baai dït atɔ̈ ke guiir yic mïth aa juiir baai panda. Lɛ̈k Agbaŋ Madul. Baai dït atɔ̈ ke guiir yic mïth aa juiir baai panda. Wai ye lɛ̈k Agbaŋ Tooc. Baai dït atɔ̈ ke guiir yic mïth aa juiir baai panda. Lɛ̈k Agbaŋ Madul. Baai dït atɔ̈ ke guiir yic mïth aa juiir baai panda. Ca bä many adut. Ku yuaŋ many ka wut amɔɔr jɔŋ akua kuma mer mɛn deŋ rin. Go abï ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Piɛth abï lɛ̈m ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Go abï lɛ̈m ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Piɛth abï lɛ̈m ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Go abï lɛ̈m ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Wai ye lɛ̈k Agbaŋ Tooc. Baai dït atɔ̈ ke guiir yic mïth aa juiir baai panda. Lɛ̈k Agbaŋ Madul. Baai dït atɔ̈ ke guiir yic mïth aa juiir baai panda. Wai ye lɛ̈k Agbaŋ Tooc. Baai dït atɔ̈ ke guiir yic mïth aa juiir baai panda. Lɛ̈k Agbaŋ Madul. Baai dït atɔ̈ ke guiir yic mïth aa juiir baai panda. Ca bä many adut. Ku yuaŋ many ka wut amɔɔr jɔŋ akua kuma mer mɛn deŋ rin. Go abï ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Piɛth abï lɛ̈m ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Go abï lɛ̈m ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Piɛth abï lɛ̈m ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Go abï lɛ̈m ma juŋ mɛn ka biar atiɛɛr jɔ rïïr baai. Madiŋ bɔ̈ diɔ̈r many deŋ acuɛt adɔŋ de wuɔ̈ti. Wa cam piöör tony Gäräŋ, wa raan ŋot ke kïn kuɛŋ. Cam piöör Madiŋ bɔ̈ diɔ̈r many deŋ acuɛt adɔŋ de wuɔ̈ti. Wa cam piöör tony Gäräŋ, wa raan ŋot ke kïn kuɛŋ. Ma kual kile ku yar acuɛt adɔŋ de wuɔ̈ti. Wa cam piöör tony Gäräŋ, wa raan ŋot ke kïn kuɛŋ. Ma kual kile ku yar acuɛt adɔŋ de wuɔ̈ti. Wa cam piöör tony Gäräŋ, wa raan ŋot ke kïn kuɛŋ. Ba mi yara lir ma goor acuɛt wok duil de yic. Wa cam piöör tony Gäräŋ, wa raan ŋot ke kïn kuɛŋ. Ba mi yara lir ma goor acuɛt wok duil de yic. Wa cam piöör tony Gäräŋ, wa raan ŋot ke kïn kuɛŋ. Wan tɔ̈ ja wak cie jal ke bɛ duut wala dïr. Wa bï kuiir wa nɔŋ panda Madiŋ anɔŋ wony yen aye kuɔl Manyaŋ Juɔl ca juɔk. Kɔn nɔŋ tɔ̈ ja wak cie jal ke bɛ duut wala dïr. Wa bï kuiir wa nɔŋ panda Madiŋ anɔŋ wony yen aye kuɔl Manyaŋ Juɔl ca juɔk. Madiŋ bɔ̈ diɔ̈r many deŋ acuɛt adɔŋ de wuɔ̈ti. Wa cam piöör tony Gäräŋ, wa raan ŋot ke kïn kuɛŋ. Cam piöör Madiŋ bɔ̈ diɔ̈r many deŋ acuɛt adɔŋ de wuɔ̈ti. Wa cam piöör tony Gäräŋ, wa raan ŋot ke kïn kuɛŋ. Ma kual kile ku yar acuɛt. cam piöör Tony Gäräŋ, wär aŋot ke kïn kuɛm. Ma kual kile ku yar acuɛt adɔŋ de wuɔt tic. Wa cam piöör Tony Gäräŋ, wär aŋot ke kïn kuɛm. Kam yar alir ma goor acuɛt wok duil de yic. Wa cam piöör Tony Gäräŋ, wär aŋot ke kïn kuɛm. Kam yar alir ma goor acuɛt wok duil de yic. Wa cam piöör Tony Gäräŋ, wär aŋot ke kïn kuɛm. Nɔŋ tɔc awäk cie jal ke bɛ duut wala dïr. Wɔ bï kuiir wɔ nɔŋ panda Madiŋ anɔŋ mony yen aye Kuɔl Manyaŋ Juɔl ca juɔ̈ŋ. Kɔn nɔŋ tɔc awäk cie jal ke bɛ duut wala dïr. Wɔ bï kuiir wɔ nɔŋ panda Madiŋ anɔŋ mony yen aye Kuɔl Manyaŋ Juɔl ca juɔ̈ŋ. Wal ka kuɛth duɔl abel ka kuɛth duɔl wal abï a kuath kuny bï baai nyic. Panɔm kun a jak a nyiëë. Wal ka kuɛth duɔl abel ka kuɛth duɔl wal abï a kuath kuny bï baai nyic. Panɔm kun a jak a nyiëë. Wal ka kuɛth duɔl abel ka kuɛth duɔl wal abï a kuath kuny bï baai nyic. Panɔm kun a jak a nyiëë mɔny. Ku la nɔm kun nɔm Madiŋ kuɔt ba jäl cum thar pan thɛɛr. Amu Madɛŋ nɔm, amu Deŋ a jak kuai ku lek duɔl in jɔŋ abï tek tɛ̈n ke yan de kuaŋ Musiko kënë dɔŋ Nuɔɔr ku math ke wal kuai. Ku la nɔm kun nɔm Madiŋ kuɔt ba jäl cum thar pan thɛɛr. Amu Madɛŋ nɔm, amu Deŋ a jak kuai ku lek duɔl in jɔŋ abï tek tɛ̈n ke yan de kuaŋ Musiko kënë dɔŋ Nuɔɔr ku math ke wal kuai. Ku la nɔm kun nɔm Madiŋ kuɔt ba jäl cum thar pan thɛɛr. Amu Madɛŋ nɔm, amu Deŋ a jak kuai ku lek duɔl in jɔŋ abï tek tɛ̈n ke yan de kuaŋ Musiko kënë dɔŋ Nuɔɔr ku math ke wal kuai. Wal ka kuɛth duɔl abel ka kuɛth duɔl wal abï a kuath kuny bï baai nyic. Panɔm kun a jak a nyiëë. Wal ka kuɛth duɔl abel ka kuɛth duɔl wal abï a kuath kuny bï baai nyic. Panɔm kun a jak a nyiëë. Wal ka kuɛth duɔl abel ka kuɛth duɔl wal abï a kuath kuny bï baai nyic. Panɔm kun a jak a nyiëë mɔny. Ku la nɔm kun nɔm Madiŋ kuɔt ba jäl cum thar pan thɛɛr. Amu Madɛŋ nɔm, amu Deŋ a jak kuai ku lek duɔl in jɔŋ abï tek tɛ̈n ke yan de kuaŋ Musiko kënë dɔŋ Nuɔɔr ku math ke wal kuai. Ku la nɔm kun nɔm Madiŋ kuɔt ba jäl cum thar pan thɛɛr. Amu Madɛŋ nɔm, amu Deŋ a jak kuai ku lek duɔl in jɔŋ abï tek tɛ̈n ke yan de kuaŋ Musiko kënë dɔŋ Nuɔɔr ku math ke wal kuai. Ku la nɔm kun nɔm Madiŋ kuɔt ba jäl cum thar pan thɛɛr. Amu Madɛŋ nɔm, amu Deŋ a jak kuai ku lek duɔl in jɔŋ abï tek tɛ̈n ke yan de kuaŋ Musiko kënë dɔŋ Nuɔɔr ku math ke wal kuai. Maŋaŋ akuc jɔt ayaŋ dut anem kuath thiɛl ë. Mamera panem dɔŋ Maluɛɛl acɔl ya moth ya ku ba moth rin thɛɛr ke ruk bɛ̈ny. Yïk ë Bɛ̈nydït paan Akuai Deŋ wac ëbɛ̈n ë State Jɔŋlei. Ë tiŋ aŋ akuc jɔt ayaŋ dut anem kuath thiɛl ë. Mamera panem dɔŋ Maluɛɛl acɔl ya moth ya ku ba moth rin thɛɛr ke ruk bɛ̈ny. Yïk ë Bɛ̈nydït paan Akuai Deŋ wac ëbɛ̈n ë State Jɔŋlei. Tiŋ aŋ akuc jɔt ayaŋ dut anem kuath thiɛl ë. Mamera panem dɔŋ Maluɛɛl acɔl ya moth ya ku ba moth rin thɛɛr ke ruk bɛ̈ny. Yïk ë Bɛ̈nydït paan Akuai Deŋ wac ëbɛ̈n ë State Jɔŋlei. Ë tiŋ aŋ akuc jɔt ayaŋ dut anem kuath thiɛl ë. Mamera panem dɔŋ Maluɛɛl acɔl ya moth ya ku ba moth rin thɛɛr ke ruk bɛ̈ny. Yïk ë Bɛ̈nydït paan Akuai Deŋ wac ëbɛ̈n ë State Jɔŋlei. Ë tiŋ ama wec nyin anyagɛ̈t acï kuɔl ke cök. Marɔr acï dhun nhial akɔr yɔm. Ë tiŋ ama wec nyin anyagɛ̈t acï kuɔl ke cök. Marɔr acï dhun nhial akɔr yɔm. Ë tiŋ ama wec nyin anyagɛ̈t acï kuɔl ke cök. Marɔr acï dhun nhial akɔr yɔm. Tiŋ aŋ akuc jɔt ayaŋ dut anem kuath thiɛl ë. Mamera panem dɔŋ Maluɛɛl acɔl ya moth ya ku ba moth rin thɛɛr ke ruk bɛ̈ny. Yïk ë Bɛ̈nydït paan Akuai Deŋ wac ëbɛ̈n ë State Jɔŋlei. Ë tiŋ aŋ akuc jɔt ayaŋ dut anem kuath thiɛl ë. Mamera panem dɔŋ Maluɛɛl acɔl ya moth ya ku ba moth rin thɛɛr ke ruk bɛ̈ny. Yïk ë Bɛ̈nydït paan Akuai Deŋ wac ëbɛ̈n ë State Jɔŋlei. Tiŋ aŋ akuc jɔt ayaŋ dut anem kuath thiɛl ë. Mamera Ada yaŋ rut anem kuath dhiɛl ë. Mamera panem däŋ man bɛ̈n ë cɔl ya moth ya ku ba moth rin thɛɛr ke ruk bɛ̈ny. Yïk ë Bɛ̈nydït paan Akuai, Deŋ Wac ë bɛ̈n ë state ë Jɔŋlei. Ë tiŋ ama wec nyin Anyagɛɛt acï kuɔl ke cök. Marɔ̈ɔ̈r acï dhuk nhial ë Kɔriɔm. Ë tiŋ ama wec nyin Anyagɛɛt acï kuɔl ke cök. Marɔ̈ɔ̈r acï dhuk nhial ë Kɔriɔm. Ë tiŋ ama wec nyin Anyagɛɛt acï kuɔl ke cök. Marɔ̈ɔ̈r acï dhuk nhial ë Kɔriɔm Amer Bai. Anyi guiro ba ku jiɛɛŋ kui, guiro ba ku jiɛɛŋ kui, kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr. Anyi guiro ba ku jiɛɛŋ kui, guiro ba ku jiɛɛŋ kui, kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr Maŋar. Nɔŋ mɛnh cï yɔ̈ɔ̈r. Ŋa kan rin ke kui? Nɔŋ mɛnh cï lɔ Amerika. Ŋa kan rin ke kui? Nɔŋ mɛnh cï yɔ̈ɔ̈r. Ŋa kan rin ke kui? Oh, nɔŋ mɛnh cï lɔ Amerika. Ŋa kan rin ke kui? Kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr Maŋar. Kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr Maŋar. Anyi guiro ba ku jiɛɛŋ kui, guiro ba ku jiɛɛŋ kui, kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr. Anyi guiro ba ku jiɛɛŋ kui, guiro ba ku jiɛɛŋ kui, kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr Maŋar. Nɔŋ mɛnh cï yɔ̈ɔ̈r. Ŋa kan rin ke kui? Nɔŋ mɛnh cï lɔ Amerika. Ŋa kan rin ke kui? Nɔŋ mɛnh cï yɔ̈ɔ̈r. Ŋa kan rin ke kui? Oh, nɔŋ mɛnh cï lɔ Amerika. Ŋa kan rin ke kui? Kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr Maŋar. Kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr Maŋar. Anyi guiro ba ku jiɛɛŋ kui, guiro ba ku jiɛɛŋ kui, kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr. Anyi guiro ba ku jiɛɛŋ kui, guiro ba ku jiɛɛŋ kui, kui na thiɛlei kuin Kiir Mayar. Raan col ajiɛl ka ye wɔ, jur ajiɛl ka ye piŋ dït tiŋ Aliɛr Maŋar. Nɔŋ mɛnh cï yɔ̈ɔ̈r. Ŋa kan rin ke kui? Nɔŋ mɛnh cï lɔ Amerika. Ŋa kan rin ke kui? Nɔŋ mɛnh cï yɔ̈ɔ̈r. Ka kat rin ke kuëi. Anɔŋ mɛn cï lɔ Amerika. Ka kat rin ke kuëi. Kuïn Athiɛlei, kuïn Kiir Mayar. Raan col ajël gäi wɔɔk, jur ajël gäi thïn dït tiŋ Aliɛr ma. Kuïn Athiɛlei, kuïn Kiir Mayar. Raan col ajël gäi wɔɔk, jur ajël gäi thïn dït tiŋ Aliɛr ma ŋaar. Run. Abiar ic bak piny. Jɔŋ abiar ba. Jɔŋ abiar. Jɔŋ abiar ba. Jɔŋ abiar. Nyan nyɔk aluel wën ma kuën adolor cï luth karin ŋɔm wun ayɛn goor cï buɔl anuŋ. Ye ke lon biur ajak, ye ke lon biur awuc. Ye ke lon biur anon. Ye ke lon biur awuc. Aya jɔŋ ma guŋ biur. Ye ke lon biur awuc. Ye ke lon biur anon. Ye ke lon biur awuc. Aya jɔŋ ma guŋ biur. Ye ke lon biur awuc. Jɔŋ ya yan wuriɛr ic. Jɔŋ abiar nyan. Jɔŋ ya yan piny kin thok. Jɔŋ abiar nyan. Jɔŋ ya yan wuriɛr ic. Jɔŋ abiar nyan. Jɔŋ ya yan piny kin thok. Jɔŋ abiar nyan. Wuriɛr ic akin piny run. Jɔŋ abiar nyan. Wuriɛr ic bak piny. Jɔŋ abiar nyan. Jɔŋ abiar ba. Jɔŋ abiar. Jɔŋ abiar ba. Jɔŋ abiar. Nyan nyɔk aluel wën ma kuën adolor cï luth karin ŋɔm wun ayɛn goor cï buɔl anuŋ. Ye ke lon biur ajak, ye ke lon biur awuc. Ye ke lon biur anon. Ye ke lon biur awuc. Aya jɔŋ ma guŋ biur. Ye ke lon biur awuc. Ye ke lon biur anon. Ye ke lon biur awuc. Aya jɔŋ ma guŋ biur. Ye ke lon biur awuc. Yïth aɣɔŋ nɔ̈k ago wut tiɛɛr wun nyaai wun. Buɔŋ ala wɛɛr. Yïth aɣɔŋ nɔ̈k ago wut tiɛɛr wun nyaai wun. Buɔŋ ala wɛɛr. Wun ala mïth ke nyiɛɛr. Kuai ku läŋda. Yïth aɣɔŋ nɔ̈k. Kuai ku läŋda. Mïth aɣɔŋ nɔ̈k. Bɔ̈ kanan wën nyan Lek, bɔ̈ kanan wën nyan Pakuere. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Bɔ̈ kanan wën nyan Lek. Bɔ̈ kanan wën nyan Pakuere. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Bɔ̈ kanan wën nyan Lek. Bɔ̈ kanan wën nyan Pakuere. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Dɔŋ athör gumic. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Ca kɔc adeny rɔm. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Dɔŋ athör gumic. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Ca kɔc adeny rɔm. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Dɔŋ athör gumic. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Ca kɔc adeny rɔm. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Gai ajak adur ajanɛ duɔr. Ayïn ba juɔr dɔŋ yɛn thɛda ku thaar akɔc ayïn ba juɔr. Anan jël adur aja duror. Ayïn ba juɔr dɔŋ yɛn thɛda ku thaar akɔc ayïn ba juɔr. Gai ajak adur ajanɛ duɔr. Ayïn ba juɔr dɔŋ yɛn thɛda ku thaar akɔc ayïn ba juɔr. Anan jël adur aja duror. Ayïn ba juɔr dɔŋ yɛn thɛda ku thaar akɔc ayïn ba juɔr. Bɔ̈ kanan wën nyan Lek, bɔ̈ kanan wën nyan Pakuere. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Bɔ̈ kanan wën nyan Lek. Bɔ̈ kanan wën nyan Pakuere. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Bɔ̈ kanan wën nyan Lek. Bɔ̈ kanan wën nyan Pakuere. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Dɔŋ athör gumic. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Ca kɔc adeny rɔm. Dɔŋ yɛn cï wok nɔ̈k. Tɔŋ athär gumic. Tɔŋdiɛn cï woŋ nɔ̈k. Ca kɔc adeny rɔt. Tɔŋdiɛn cï woŋ nɔ̈k. Tɔŋ athär gumic. Tɔŋdiɛn cï woŋ nɔ̈k. Ca kɔc adeny rɔt. Tɔŋdiɛn cï woŋ nɔ̈k. Gai Ajak adur ajanɛ duɔr. Ayïn ba cuɔɔr tɔŋdiɛn thɛl awuthar akɔl ayïn ba cuɔɔr. Anan jël adur aja duror. Ayïn ba cuɔɔr tɔŋdiɛn thɛl awuthar akɔl ayïn ba cuɔɔr. Gai Ajak adur ajanɛ duɔr. Ayïn ba cuɔɔr tɔŋdiɛn thɛl awuthar akɔl ayïn ba cuɔɔr. Anan jël adur aja duror. Ayïn ba cuɔɔr tɔŋdiɛn thɛl awuthar akɔl ayïn ba cuɔɔr. Yen a raan loi introduction në ëköölë, an ë cɔl Elizabeth Aluɛɛl Paŋ Thok ë Lɛɛr.